Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan banmandum, jinoe tadeungoe dakwah daripada Teungku Putéh RK dan teungku laén di Aceh yang bermanfaat, dan jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Salam juga Engkau curahkan kepada keluarganya dan kepada para sahabatnya yang mulia, dan juga seterusnya kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama uzzaman, ulama yang mantong Allah pelihara akan keulamaannya, khusus di nanggroe yang geutanyoe cintai nyoe. Sabe kita doakan, ya, mudah-mudahan para alim ulama di Aceh ini selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Ya Allah, neupeujiôh segala macam mara bahaya dan fitnah akhir zaman kepada ulama kami di Aceh, ya Allah. Karena dengan mencintai alim ulama ini tergambarkan bahwa kita adalah sosok yang senantiasa mencintai Rasulullah. Ketika kita mencintai Rasulullah, tapeugét maulid, galak meuseulaweuet, artinya telah tergambarkan bahwa kita adalah sosok yang mencintai Allah Subhanahu wa Taala. Ketika kita mencintai Allah, kita menjalankan segala perintahnya dan tapeujeuôh peue nyang neutham lé Allah, maka insya Allah geutanyoe meurumpok tamong dalam syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Makanya para alim ulama ini kita cintai, kita jaga. Demikian gurée-gurée geutanyoe. Ha? Takzim dan takrim yang mulia kepada abu, abi, abati, abana, dan gurée-gurée geutanyoe, baik pimpinan dayah atau pimpinan balai pengajian, yang intinya mereka yang berjuang dalam memperjuangkan agama Allah, mensyiarkan, mendakwahkan lewat neuseumeubeuet. Kita cintai mereka, kita sayang, kita lindungi mereka. Selanjutnya kepada gurée geutanyoe yang mulia, yang merupakan imum atau raja imum dalam gampông geutanyoe, sama-sama kita muliakan. Kita doakan semoga baik itu Abu Imum Syik Masjid atau Teungku Imum Gampông serta keluarganya selalu diberikan kesehatan, kesabaran, dan ketabahan oleh Allah Subhanahu wa Taala dalam neupimpin geutanyoe. Demikian yang mulia kita muliakan pimpinan pemerintahan tingkat gampông geutanyoe yang mulia, yaitu Bapak Geuchik, Ibu Geuchik, serta keluarganya, agar selalu diberikan perlindungan khusus oleh Allah, diberikan kesabaran. Karena adalah beban kita seorang pemimpin, nyoe takalon memang brat. Dum gét tapeubuet mantong deuh salah. Bagaimana meunyoe teukeudi roh tapeubuet salah? Eh? Nah, hareuem peuet cok silom, ya. Pulom maka saran lôn, ya. Bagi kita yang ingin meuseu-meuseu teukeudi tanyoe hawa taneuk duek keu geuchik, ya. Hana peue. Neupeuriksa ilée padum boh KK gampông geutanyoe. Meuseu teukeudi gampông geutanyoe na 40, 100 umpamanya kan, 100 lah kita taruh. 100 boh KK. Berarti masyarakat gampông nyoe 100 macam lah inoe. Nyan meunyoe ka siap untuk neutampung 100 macam, meunyoe hana bèk neuék. Karena hai tapike deungoe. Teungoh yue ék, ladôm yue ék tanyoe. Ka sikhan bak taék, ikheun nyang ladôm, treun. Jéh payah tapeutimang, nyoe payah tapeutimang. Keuleubui tanyoe idéh han keunoe han idéh meusangkot. Eh? Nyang meunan peugeuteun memang meunan jih. Maka jih geutanyoe posisi kita itu semacam serba salah. Tapi kalau tateu'oh imbangi, ha, rot noe pih tapeureumeun, rot déh tapeureumeun, nyang kreueh keudéh rot beujeuet tapeuleumoh. Nyang meunan, itu metode-metode kita seorang pemimpin, insya Allah membawa berkah gampông geutanyoe dan membawa kemajuan. Amin. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada Bapak Sekdes, baik perangkat gampông, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha-tuha, tuha itet lhèe uroe, juga kebagian. Artinya, geutanyoe banmandum nyoe berkumpul, menyatukan kekuatan, semangat, pikiran. Tujuannya untuk membangun gampông geutanyoe beutampil beda. Oh, gob ka ôt noe gob keumajuan. Oh, jak tanyoe beurlomba lom, tapeumaju lom. Luar biasa ureuëng syiek lôn. Kadang-kadang nyoe kan acara-acara dusun, tapi demikian meriahnya. Walaupun lôn kon penduduk sinoe, neukalon Bapak Keuchik pun memberikan komentar, artinya kan ka lagak sinoe acara. Ini dapat kita simpulkan, kita berikan apresiasi yang luar biasa, bil khusus kepada para pemuda. Maka para pemuda juga patut kita doakan. Ya, nyoe kegigihan para pemuda sehingga terlaksanalah pernak-pernik nyoe. Ha? Luar biasa takalon. Nyan tenda ôt noe manyang. Ci yue ék ureuëng tuha nyoe, meunyoe geutem. Hana that jan keuh. Takheun bak nyang tuha, "Meu'ah, meu'ah, nyang tuha-tuha meu'ah." Umpama ikheun lé aneuk muda, "Kamoe han ék meukeureuja lé, Abu, neuék droeneuh that." Jak ureuëng tuha bak galon. Ameudeh na udeb kèe dua uroe teuk nyoe. Pasti meunan. Hana toh keuneuk peulaku teungku nyoe, meunyoe kon buet aneuk muda, maka lôn salut dan luar biasa, alhamdulillah. Permintaan dan harapan kamoe ureuëng tuha kepada droeneuh hai para pemuda, bil khusus kepada ketua pemuda. Cobalah kalian pertahankan akan kekompakan nyoe, neupeutheun adoe meutuwah, aduen lôn. Apabila selesai daripada acara maulid, kita masih kompak. Dakwah mantong kompak. Selesai dakwah, marilah kekompakan ini kita bangun sebaik mungkin. Arahkan para pemuda kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Ha, peuramé meuseujid, peuramé meunasah. Inilah tujuan kita bangun kekompakan, hai bangsa Aceh, bangsa mulia. Bék lé reutak geutanyoe bangsa. Jak aneuk muda u masjid beuleubeh ramé. Geukalon lé ureuëng tuha, "Peue ka aneuk muda nyoe?" Tapeugah, "Abu, lheueh peugah dakwah, Abu, seumangat kami bertambah berkobar untuk leubeh lom meupeukong syariat agama Allah." Nyan beumeunan. Maka alhamdulillah lôn kalon bak malam nyoe mi, ayah, luar biasa kekompakan para pemuda. Tameulakée bak Allah, kompak nyoe kon kareuna khauri. Sabab meunyoe kareuna khauri, dak bak gampông gob teutap kompak cit. Meunyoe tapeugét khanduri meulasah, kompak that aneuk muda, nyan dak beurangkapan aneuk muda kompak sabab eumpeuen. Nyang meulasah hana woe-woe lom. Tapeugah hana woe. Oh, siat teuk, meuseujid beuna sigoe tamah teuk nyan. Sabab eumpeuen. Ya, mudah-mudahan hana sinoe geutanyoe ureuëng jroh-jroh, ureuëng nyang mencintai akan syariat agama Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, kemuliaan kepada mi dan ayah pengunjung dakwah yang berbahagia. Alhamdulillah. Jadi, nyoe payah tangieng keunoe sigoe, payah tangieng keudeh sigoe. 15 minét dakwah payah tayue urot takue nyoe. Dan deh keunoe ju gurun bunoe ureuëng inong. Mangat tapeugah haba saboh arah. Watée meu'ah ayah, meu'ah. Watée neudeungoe soe dakwah bak geutanyoe, Teungku Putéh RK. Ya kan? Nyang trok dari ideh geukeureuléng lé ureuëng inong, hana putéh kah? Nyan ka curiga lôn memang. Maka han lôn jeuet ngieng keudeh, keudeh lôn ngieng u yup. Memang ka lôn teupeue pasti kheun keu lôn nyan. Cuma bak ureuëng inong beuneupeuteh, nyan hana peue teupat, han teupat. Nyan neupreh ju, neupreh ju ukeue nyoe, baik itu khanduri udeb atau khanduri maté. Eh? Nyan ureuëng inong pat nyang geuduek meulayeue teuk. Aneh teungku dakwah bak geutanyoe. Nan geuh nyan Teungku Putéh. Di ureuëng ijo geuh malam nyan trok. Nyan meusibuleuen na peue peugah-peugah that-that sot nyan. Ah, ék tiap tupat nyai nyoe. Jadi singkat mantong ini karena permintaan Pak Keuchik ya. Teungku Putéh nyan lakab. Lakab jameun lam dayah watée neuba lôn untuk jak ikot grup-grup siat saja awak nyoe keunan bak prang pura-pura maté biet-biet na teuingat, eh? Nyang keu bab nyan, nam teumé grup-grup siat nyan lakab atau sandi Teungku Putéh dari dayah kon. RK. RK adalah singkatan dari nama ureuëng syik lôn, ureuëng syik agam. Beliau seorang mualaf thon masa Soeharto phon ék, masa PKI lah. Jadi singkatan nama RK nyan Rajkumar. Memang dari India, neutamong u Aceh, tapi nyan cerita panyang. Mungkin na laén kesempatan, atau neukalon bak YouTube, mungkin na ipasoe lé gob, putra nyoe, putra jih nyan, inan na penjelasan. Maksud jih meunoe, nyoe lôn peugah meudan ngat mupeue. Peue ilée Teungku Putéh pu, RK pu. Ya, meunan. Jadi, Mupuk RK nyan singkatan nama arwah abi lôn. Allahummaghfir lahu, keu droeneuh nyan. Beliau juga lheueh neutamong Islam di Aceh, sempat mondok di Dayah Darussaadah Bireuen, Lipah Rayeuk. Óh lheueh nyan beliau mulailah berdakwah keliling Aceh sekitar tahun 80-an lah. Ka mulai berdakwah, maka saran daripada Allahyarham Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah bin Hanafiah, Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu, neuwasiet lé beliau, Teungku Putéh, boh RK bak ujong. Nyak na silsilah seunambong peujuangan dakwah ureuëng syiek droeneuh. Maka lôn boh lah Teungku Putéh RK. Walau na saboh-saboh teumpat mantong bingong na nyang kheun RK Putéh. Peue galak ikheun? Am dikah na tipu keu tanyong. Ya tanyong pih han. Pih hana peue lah. Nyan hanjeuet keu soal bagi lôn. Maka ureuëng syiek nyang berbahagia, nyan sekedar mantong peukheun kisah atau ringkasan perjalanan nama, pakon meunoe, pakon meudeh. Tapi hana peureulée panyang that tapeugah teuntang riwayat udeb Teungku Putéh. Karena geutanyoe merayakan uroe lahé Rasulullah, kon uroe lahé Teungku Putéh. Ya, meunan kan? Supaya jelas. Bak umi lôn, lôn tanyong, "Pajan maulid inoe?" Nyang ka lagée tatanyong bak manyét. "Pajan maulid inoe?" Singoh. Alhamdulillah. Na padum-padum minggu nyang ka u likot lôn meutai-tai keunong di Aceh Besar, Banda Aceh. Meunyoe sideh, hanjeuet han payah tapeugah masalah mereka-mereka yang anti dengan maulid. Karena di seputaran Banda Aceh nyan ka tersebar Wahabi. Ha? Nyang hinoe bak droeneuh, insya Allah sang gohlom na. Meunyoe mantong Abu di Paya Pasi, alhamdulillah. Dan murid-murid cabang-cabang dayah beliau pun, insya Allah. Nyang droeneuh bék that deungoe-deungoe peunyakét-peunyakét nyan. Peunyakét nyang peugah hanjeuet maulid, nyan bék deungoe. Dan hana peureulée panyang that tapeugah. Meunyoe na ureuëng tanyong, "Apa dalil?" Hana neupeugah maulid. Hana geuyue. Mah hana neukhauri keu Nabi. Ilôn hana geuyue han kujeuet peubuet, kuwak mita dalil. Nyan bék lé neupakat. Ureuëng nyang peugah hana dalil maulid, bék lé neupakat. Berarti gobnyan untuk peuteubiet péng payah dalil. Nyang meunan ju keusimpulan. Kiban cit, tapeugah ju khanduri, taundang gobnyan tayak uet mantong. Biasa nyan hana peureulée dalil sabab meupeuen. Ilôn ka lheueh lôn buktikan, makanya berani saya ungkapkan lam dakwah. Ka lheueh lôn buktikan. Ka hanjeuet seuneujôh. Hanjeuet seuneujôh meungkot masen, ci sie leumo. Ha, luwa goe tamah sapo goe. Ka lheueh lôn fakta, fakta lôn kalon keudroe lôn. Ha, maka jih bék lé peugah haba bangai. Nyoe ka di penghujung 2023, nyang insya Allah nanti ka 2024, ya. Kita doakan mudah-mudahan tanyoe semakin uroe semakin carông. Bék gadoh tanom pemahaman pemikiran jahiliyah. Ka selesai nyan. Nyoe taneuk cok momen-momen tertentu untuk membawa masyarakat kepada saboh masa yang gemilang, yang mensejahterakan akan rakyat. Inilah metode, cara-cara geutanyoe, tokoh-tokoh, marilah kita bangun kegagasan-kegagasan geutanyoe yang memang cenderung kepada membawa kebahagiaan masyarakat atau rakyat Aceh pada umumnya. Inilah harapan. Le lom, untuk le lom itamong paham-paham nyan. Kan sering saya sampaikan dalam dakwah, uroe nyan siat na ureuëng Aceh Timu, ya. Gobnyan kebetulan geujak intat linto keudeh u Bireuen. Toe ngon gampông lôn. Malam teungoh seumeubeuet, rupanya beliau na keuluwarga, piôh bak keuluwarga. Geuba lé keuluwarga gobnyan, ék beuet bak lôn. Itanyong lé ureuëng Aceh Timu nyoe, "Teungku, cara tueng ie seumayang na laén lagée nyang atra nyang kana nyan?" Lôn peugah, "Ilôn hana. Lagée nyang ka jeuet nyan, lagée biasa, nyang keu lagée nyan cara tueng ie seumayang." Tapi Teungku kan, cukup gawat. Ilôn teungoh lôn tueng ie seumayang, dua pat meuteumé gobnyan. Hinoe di Aceh Timu geupeugah sipat, trok keudeh u Bireuen na geuseumayang bak saboh masjid, meurumpok lom ngon ureuëng laén lom. Cara tueng ie seumayang sama lagée nyang geurumpok inoe di Aceh Timu. Lôn tanyong ilôn, nyang ka neuteumé droeneuh kiban? Neukalon mi, nyoe ka mulai tamong Aceh nyoe. Ha? Irong-rong habéh nyoe. Aliran-aliran sesat mulai bebas that ka Aceh. Ipeugah lé ureuëng nyan bak lôn, lheueh udeb kran, Yue nonton ie lé meulhèe detik. Nonton teuh ie meunoe. Watèe kira-kira ka han ék lé taeu, peusapat teuh ujong jaroe, theun bak ie meunoe. Theun lom. Kiban ti seumayang meunan? Lôn peugah ilôn, ban teumé nyan. Idéh Aceh Timu nam teumé sidroe, inoe Bireuen nam teumé sidroe. Tapi ureueng jih laén-laén. Arti jih nyoe ka meulayeue mi meutuah. Maka jih bèk neuanggap remeh. Lôn sabe lôn sarankan keupada bansa Aceh, hati-hati. Gob han seunang até kalon Aceh nyoe geutanyoe kompak han seunang. Macam cara Teungku meutuah. Nyoe uroe nyoe ngon itamong Rohingya mantong. Nyan cukôp brat bertentangan ôh takira nyan. Ha? Peubuet Rohingya keunoe. Baru-baru nyoe kan ka lheueh tateumé informasi bahwa awaknyan adalah sebagai korban. Na calo. Calo nyang ipeugah bak awaknyan lagèe surah meunoe, surah geutanyoe ureueng ba TKI, Tenaga Kerja Indonesia, nyang taba ureueng keureuja u Malaysia, ipeubloe. Nyan lagèe nyan status awaknyan. Nyang namun kan geutanyoe punya pikiran ataupun punya kecerdasan. Coba kita pikirkan, kalaupun iya, artinya nyoe kon na agen. Na agen. Pakon han taseutôt agen tadrop? Awaknyan iraup keuntungan. Dijanjikan kepada awak Rohingya idéh nyoe awak kah kajak keudéh u Aceh, na keureuja, makanan mangat, gaji meuhai tinggi, tapi sidroe ureueng harôh kabayeue seukian. Meuipeubloe teuh peue-peue nyang na awaknyan. Ék teuh peurahô beurangkat keunoe, troh keunoe ka kon meunan. Nyan kongkalikong, kan? Maka jih kupeugah ilôn, meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda, nyoe cara seumiké. Meunyoe teukeudi i gampông droeneuh gadôh Honda nyoe, watèe tateumé ureueng cu, awak Medan. Kira-kira na rôh awak gampông droeneuh peue hana? Nyan berarti ka carông. Nyoe meunoe cit awaknyan. Walau nyang iteumé uroe nyoe yaitu daripada orang-orang Bangladesh. Tetapi tidak menutup kemungkinan ini ada kaitannya dengan oknum-oknum nyang na di Aceh. Hana peue neujak peugah bak lôn, ilôn carông that ureueng, watèe lôn selidiki, peuuet si awak kah, 3 miliar leubeh iteumé péng nyoe. Neupatéh bèk. Nyoe sejarah akan berkenaan mandum nyoe antara Rohingya dengan kejadian uroe nyoe di Palestina, dengan satu kisah awal, yaitu pada masa Nabi Allah Ibrahim. Maka ureueng syik tuan berbahagia, pada pertemuan geutanyoe bak malam nyoe, mudah-mudahan mi tapeugah bacut-bacut sapat mantong. Yang pertama, mi meutuah, mari sama-sama geutanyoe merenung akan kisah Nabi Allah Ibrahim. Nabi Allah Ibrahim ketika terlahir aneuk beliau dari kandungan Siti Hajar yang mulia, Allah Subhanahu wa Taala geupeurintahkan Nabi Allah Ibrahim untuk neujak minah. Meunyoe jinoe takheun Ka'bah, watèe nyan hana mi meutuah, hana lom geupeunan Makkah inan. Peue cit tanoh hampa, pasir. Meunyoe kheun tanyoe leumbah. Sedangkan Ka'bah bak watèe nyan ban lheueh neupeurata lé Allah lewat banjir. Jab. Hinan neuyue duek Siti Hajar dan Nabi Allah Ismail. Lheueh neupeuduek inan, neupaleng wajah, neubalek arah Nabi Allah Ibrahim neujak, neukheun lé Siti Hajar, "Hai suami lôn Ibrahim, pakon cit neukeubah kamoe sinoe?" Hana geukalon Nabi Allah Ibrahim, beurangkat terus. "Hai suami lôn, pakon takeubah kamoe sinoe?" Hana kalon cit. Neukheun nyang keutiga kali oleh Siti Hajar, "Hai suamiku Ibrahim, apakah ini merupakan perintah daripada Allah Subhanahu wa Taala?" Baru neudong. Neukalon u likot sigoe Nabi Allah Ibrahim, neujaweueb, "Nyoe." "Alhamdulillah," neukheun lé Siti Hajar. Berarti nyoe peurintah Allah. Neubeurangkat junjung Nabi Allah Ibrahim. Ureueng syik meutuah. Nyan hinan kisah awal mula. Seubeunarnyoe kisah nyoe ureueng syik lôn ka sering neudeungoe. Tapi watèe taneuk peugah jih, payah tapeugah nyoe ilèe ngon teupat seujarah. Lheueh neubeurangkat Nabi Allah Ibrahim, teukalah grah, haus Nabi Allah Ismail, sehingga kesusahan Siti Hajar untuk mencari, yaitu seteguk air. Neupluenglah nyang geukheun lari-lari kecil Safa dan Marwah. Teukeudi Allah deungon neutrom tanoh nyan lé ngon tapak Nabi Allah Ismail, Terpancarlah mata air. Neugisa Siti Hajar, neubi ie. Ie nyan bukan hanya gadôh grah, tapi deuk-deuk gadôh. Dan ie Zam-Zam tajieb sabe-sabe, kon lagée tajieb ie biasa. Ie biasa maken le tajieb kon, maken seukak nyoe ié watée. Tapi ie Zam-Zam han. Nyang meunan neubi. Treb keu treb tinggai sinan, karena cahya mata uroe timang that, neuglonglah kayée meunyoe kheun tanyoe cabeueng-cabeueng kurma nyang diba lé hempasan angin, watée musém keumarau nyang panas tinggi nyan, dibapotlah ranting-ranting atau kayée nyan, neuglong lé Siti Hajar, neubohlah ija sawak untuk peunutup bék keunong mata uroe ateueh wajah Nabi Allah Ismail. Sehingga neulewatlah satu gerombolan daripada suku Jurhum. Ikalon lé suku Jurhum, na peunduduk goe, na ureuëng goe pat. Peue ureuëng nyang teungoh lakée tulông? Tapi ikalon lé suku Jurhum, na mata ie sinan. Suku Jurhum setiap melintas, mereka membawa perbekalan, baik makanan atau minuman. Ikheun lé tokoh, "Coba kita hampiri." Ijaklah awaknyan keunan toe bak Siti Hajar deungon Nabi Allah Ismail, ilakéelah ie dua neuk. Watée ijieb lé awaknyan, irasa bahwa ie nyoe laén. Laén ie nyoe. Ijieb lom. Ipeugah bak ngon, "Laén rasa ie nyoe. Nyoe kon ie seumbarangan nyoe. Masa tanyoe bunoe deuk, tapi gara-gara tajieb ie nyoe sang lagée ka gadôh deuk teuh." Meuiduek di inan, ijieb ie awaknyan, ijieb aju-aju, ijieb aju-aju ie. Ikheun bak ngon, "Nyoe hinoe paih tapeugét nanggroe. Hinoe paih tapeugét nanggroe, bék tawéh lé, mata ie ka na." Iwoe ladôm awaknyan jak coklah keuluwarga, aneuëk peurumoh awaknyan, ipeugét kemah, sehingga singkat kisah, jeuetlah keu saboh nanggroe hinan. Maka penduduk pertama di sinan han jeuet takheun suku Jurhum. Teutap Nabi Allah Ibrahim, Nabi Allah Ismail dan Siti Hajar penduduk pertama Mekah di era nyan. Nyang likot nyan laén, laén tapeugah. Nyoe nyang dari kisah nyan. Ini kan kakek buyut atau indatu daripada Nabi geutanyoe nyang mulia. Maka deungon jaroe droeneuh Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail ka dewasa watée nyan, remaja, turut membantu untuk neupuga kembali Ka'bah, Ka'bah yang sebagai rumoh Allah di pusat mata donya ureuëng syiek lôn. Pusat bumoe ya, di seluruh donya ya, seluruh penjuru bumi, hinan pusat neubangun kembali. Bak sot lom, karena memang hinan dari dasar Nabi Allah Adam jameun bangun phon hinan. Bangun lom. Treb keu treb ureuëng syiek meutuah yang berbahagia, menikahlah Nabi Allah Ismail dengan salah sidroe aneuëk keturunan dari suku Jurhum. Watée geunilai lé Nabi Allah Ibrahim bahwa hana gét akhlak, maka neuyue cre, kawen keudua kali deungon suku Jurhum lom. Artinya, yang memegang kekuasaan di Mekah, itulah beliau Nabi Allah Ismail. Wafeuet beliau kepada anak turunan-turunannya yang lebih mengarah kepada keturunan suku Jurhum. Imatlah kekuasaan lé suku Jurhum di Makkah Al-Mukarramah. Treb keu treb, treb keu treb, keturunan, keturunan, keturunan sampai ka jiôh, terjadilah kemaksiatan-kemaksiatan ka mulai. Bangkit suku kedua yang bernama suku Khuza'ah. Nyan awaknyan mulai jiprotes. Dari dasar apa? Kenapa kalian selalu yang memegang kekuasaan? Awak lôn kon jeuet cit kumat. Maka prang antara suku Jurhum dan suku Khuza'ah prang. Karena suku Khuza'ah ubeuet, kalah. Dikumpulkan pasukan, maka jilawan kedua kali. Rhotlah kepemimpinan kepada ureuëng suku Khuza'ah, walau hana treb. Di suku Jurhum, watée rhot kekuasaan kepada Khuza'ah, ipeugah bak keturunan jih, "Nyoe Makkah ata geutanyoe." Neusimak kalimat Umi. Ka lôn peugah kan? Penduduk pertama, po Nabi Allah Ibrahim, Ismail, dan Siti Hajar. Karena meuseulid sagai ngon Jurhum, ka meurasa nyan tanoh jih. Ipeugah bak sabe keulompok, "Nyoe meunyoe kon lé tanyoe mat, tatôb keudeh imon Zam-Zam nyan, beujrai, beubék na ie, karena nyoe atra geutanyoe." Mudah bagi gob untuk membalikkan fakta. Nyoe keuh nyang maka lôn sampaikan kepada bangsa Aceh nyang mulia. Israel nyan hana teumpat iji. Jameun meurôh-rôh iminta teumpat, seuluruh donya hana soe teurimong. Ho lam ijak han iteurimong kareuna suku awaknyan lagée suku eungkong. Brok hi geukutok lé Allah masa Nabi Allah Musa. Sehingga ho lam ijak ya lakée tumpang, semua negara tidak menerima. Yang terakhir, troklah bak perbatasan jalur Gaza, tamong pada nanggroe Palestina, karena ureuëng Islam göt akai, bilah teumpat BO. Bak tabi, treb keu treb akan jimat kekuasaan. Nyoe mi meutuah yang berbahagia, pelajaran bagi kita hari ini. Nyoe Rohingya nyang ka itamong keunoe lôn peuingat bak bangsa Aceh. Bék gampang-gampang that droeneuh iba. Memang carông awaknyan iba aneuk miet, iba aneuk-aneuk ubeut-ubeut nyan supaya kita sayang. Ha? Apa tra ipeugah lé PJ Gubernur hari ini? Alasan dengan kemanusiaan. Kok ada ya sok-sok jadi pahlawan? Ni kan nyan nyang hai kuliah sagai. Meudaah lôn lah. Jeuet katueng Rohingya di Aceh, jeuet, tidak salah. Bagi kalian pejabat pemerintah yang keuneuk teurimong Rohingya di Aceh, silahkan. Tapi jangan sekali-kali kalian kurangi anggaran daripada pendapatan daerah Aceh. Hak bangsa lôn gohlom habéh meurata meuteumé. Bék keuyak kuet keuyak jok keu Rohingya, nyan kuteunak keuh. Meunyoe emang keuneuk tampung, cok puwoe rumoh wakah dua droe saho, bimpeuen idéh. Teukalon Aceh uroe nyoe kon ka seunang that. Droe teumeutang deuk-deuk troe geuh nyoe na reuncana pumpeuen gob ka abéh paih nyoe. Ka sabe kupeugah lam dakwah, itanyoe sibok bak tapeuleumak boh gob, boh droe teuma sangkeueng inoe bangai. Hana carông. Kok le nyang sok-sok jadi pahlawan nyan, ci neukalon keuh, meuteuh peuduli that, meukan jih-jih takirém u Rohingya keudéh. Hebat raya ka. Neukalon rata lampu merah, bék sulet, bék sulet lôn singoh neujak neukalon. Apakah di Simpang Peuet Kota Langsa? Apakah di lampu merah Lhoksukon? Apakah di lampu merah Kota Bireuen? Lampu merah Pidie? Banda Aceh? Kon dit ureuëng Aceh mantong theun-theun plôk. Artinya masih ada pengemis di Aceh, mantong na ureuëng gasien. Meunyoe memang na anggaran teuneuk bimpeuen nyang Rohingya nyang hana manfaat keu Aceh, neucok nyan mantong, neucok ubena nyang ureuëng mita seudeukah, mari kita peugöt rumoh santunan, atau kita bina mereka, para fakir miskin dan ureuëng-ureuëng mita seudeukah, kon jeuet. Keupeue keu jih keudéh keunoe tiep pumpeuen nyang kon-kon kareuna. Ka abéh ayeue bak nyan, nyang pun ngon lakée seudeukah hana meupeugah-peugah sapeue. Jih meunyoe ureuëng mita seudeukah, karton bék tajam ngon. Meunyoe tajam neuhu, nyan hana péng beuneubeudé. Nyan nyoe hana geuboh neudong bak pason. Neudong, neudong, neudong. Bék neujak aju meunan hana péng. Oh, dong beutreb-treb. Bak ureuëng inong hana soe lakée. Ci jak laén nyang ureuëng inong meujeuet beu ureuëng inong cit nyang jak. Meunyoe ureuëng agam geujak lam lungki ureuëng inong tuwoe geuteubiet. Nyan meunan. Ureuëng siom tuan yang berbahagia, nyang neukalon kisah-kisah nyoe ureuëng silôn, nyoe ada berkaitan ngon geutanyoe. Maka saran lôn kepada pemerintah Aceh ya, saran. Tolong, ata nyoe adalah kebijakan droeneuh seubeunarnya. Droeneuh beumeurasa bertanggung jawab sebagai pemimpin inoe lam nanggroe Aceh. Neumeuduek droeneuh hai bapak dewan-bapak dewan nyang na di Banda Aceh. Cok saboh sikap. Ha, surati pemerintah Jakarta. Ha, hubungi Kapolda, kepolisian daerah, dan Kapolres-Kapolres tiap kabupaten. Cari siapa dalang daripada ikirém Rohingya keunoe u Aceh. Kon jeuet nyan. Nyan na ureuëng dalam beuneupeutée lôn. Iuet-uet péng keudroe jinan. Ilôn teutap hana setuju ureuëng silôn. Apapun cerita tetap tidak setuju. Karena Aceh memang nanggroe kaya, tapi bagi para pejabat, bukan pada rakyat. Jai that-that mantong tanyoe peureulée, apa kheun, kepedulian daripada pemerintah khusus untuk rakyat Aceh. Ha? Maka kita ingatkan kepada pemerintah Aceh, nyan minyeuk neutulông suarakan siat. Meunyoe neujak duek-duek mantong neujak meuseukongkol ngon Jakarta, bék lé neujak lakée suara keunoe bak rakyat. Jadi itu saya ingatkan. Sabab meunyoe tiep-tiep thon tausung droeneuh, tapeuék droeneuh keunan hanya untuk kaya keluarga droeneuh. Watée peureulée suara keupeue bak rakyat, ka tayue top bak keluarga mantong. Iya kan, logikanya kan demikian kan? Meunyoe memang iék untuk ipeukaya keluarga droe, watée peureulée suara, kan bak keluarga yue top keupeue bak tanyoe. Maya uroe nyoe, oh, hai that masalah pemilu pun tanyong droeneuh. Meugrop-grop habéh di Aceh. Spanduk mohon doa dan dukungan. Nike karap muntah watée kubaca. Idroe kubeumaté, han kumeudoa keu awaknyan, teungoh kusibok meudoa keu Palestina uroe nyoe. Mai keu lé awaknyan meukiban cara kamoe, oh, kapike keudroe lah. Man meuseu talakée doa bak teungku. Oh, hanjeuet, teungku kali nyoe geuhak droe geuh han teumé meudoa keu tanyoe. Maséng-maséng pike keudroe kali nyoe. Cuma ilôn, lôn sarankan, lôn ingatkan kepada masyarakat lôn, bék lé tertipu keu nyang seukian kalinya nyoe. Ha, beucarông, beuceurdik, beubijak. Ha, neupantô, neukalon, oh, nyoe kon biek-biek pancuri, neudukong neupeu. Singoh na pat neupeugah hai. Meunyoe hana tiep thon ureuëng syik lôn, sabe dalam media ka tangieng-ngieng tu. Ilôn nyang paleng sakét até ku bak 3 minggu lhée goe ék minyeuk, nyan nyang cukup sakét até ku. Ék minyeuk, nyang uroe nyoe ngon minyeuk mantong payah antri, ya. Artinya kalian tidak pernah melihat. Hana lé mata até droeneuh hai pejabat-pejabat pemerintahan Aceh. Meunyoe teukeudi droeneuh na mata até neuh, neusipike siat. Abang-abang geutanyoe nyang mé moto dump truck, poh-poh 12 malam sampai poh 4 beungoh geuantri minyeuk. Ho neuba pikeran droeneuh sebagai pejabat? Neupike bék. Awak LR tu, na neueu awak LR tu. Meuantri awak LR tu, ya Allah, ku sayang lôn. Eh, awaknyan mulai dari beungoh jiantri minyeuk, poh 12 malam baru iteumé minyeuk deungon dua. Pajan jak teumarék? Neusipike that. Meunyoe dari beungoh geuantri minyeuk, poh 12 baru teumé minyeuk. Soe keuneuk teumarék nyan? Jeuet geuteumarék, soe ék? Paleng-paleng ék Seulawah inan, inan ramé anggota nyang hana meupat ék moto. Sakét. Watée lôn kalon, ya Allah, pakon meunoe, ya Allah, ka Aceh. Pakon dibatasi, padahal geutanyoe nyang peureulée bék dibatasi kuota minyeuk. Keupeue Aceh? Kok jai ureuëng nyang bisa bersuara, tapi semua mereka seolah-olah diam seribu bahasa. Ureuëng syik nyang meutuah nyang berbahagia. Dek nan penderitaan, ngon ék minyeuk ubena harga makanan pokok kita semuanya naik. Ék sira, ék, peue kheun, capli, bawang, mandum ék. Karena itu kan merupakan melalui transport. Transport ipajoh minyeuk, minyeuk ék, ka ék engkoh, ék engkoh, meuhai bak ipeubloe, ka geutanyoe lom nyang menderita. Artinya kon cit mandum ilôn teuk kali-kali. Kon bék lé teuka kupeugah nyan, pakon seumangat that droen lagée-lagée sang hana teurimong, ah. Tijele keu awak-awak teurimong, peuteurimong BLT nyoe. Ya. Nyoe kan baleueh cair lom, ah. Saya ka lheueh cair nyoe deukong-kong teupeu deukong hai bi lé. Nyoe peue kon? Hai si nyoe hi-hi teuka hi bantuan itu nyoe. Kok ganjai-ganjai ka. BO sagai péng iplé nyoe, habéh lalé manusia dum, ya Allah Tuhan, kita lupa siapa kita sebenarnya. Nyoe peulom droeneuh di Aceh Timu, daerah Peureulak. Eh? Beureutoh lom minyeuk ukeue nyoe ureuëng syik lôn. Ya? Cuma ni tanyoe meunyoe hana carông teubat taseumike kali nyoe ureuëng syik hana tem tapeusaboh droe teuh, nyan hana peue harab. Berarti tiep meugantoe pemilu ke pemilu, pemilu ke pemilu, tanyoe dalam keadaan sabe-sabe dalam terbengkalai. Rakyat Aceh tanpa kepedulian daripada mereka. Lôn sayang, ureuëng syik sayang lôn keu droeneuh. Maunya hasil Aceh kita nikmatilah keu droeneuh. Meulimpah ruah nyoe. Aceh nyoe meulimpah ruah hasil ureuëng syik lôn. Ka jameun 2018 ka lheueh lôn peugah, hati-hati, tidak semua yang menduduki sebagai pemimpin Aceh itu orang yang amanah, tidak semua. Nyang le si jeuet keu pengkhianat, Teungku meutuah. Nyoe nyang cukup sayang lôn. Pat Teungku meutuah, ka lheueh lôn peugah awai. Aceh saboh saat ka hanjeuet ipeubloe nanggroe, ipeubloe wasi nanggroe ureuëng syik lôn. Maka terkenal Aceh lhée sagoe, tapi asoe ka abéh soh, Teungku meutuah. Nyoe ban-ban nyoe itamong alat berat Cina. Kenapa alat berat Cina kok bisa masuk ke Aceh? Neusipike that. Lôn pidato di Blang Pidie minggu yang lalu, bak rauh teuntang teunom keuneuk tamong Meulaboh, nyan ka mulai lôn kalon moto-moto alat berat Cina ka mengarah ke Aceh Barat. Ideh ka lheueh lôn instruksikan kepada masyarakat, jangan kalian terima. Kalau memang hasil hana iteumé rasa lé rakyat Aceh, nyan peulet alat berat nyan. Hai bat raya ipeugét kontrak keudeh Teungku. Nyan neukalon PT Arun ka itamong pipa keudeh u Medan. Iseudot laju atra Aceh. Maka han salah neupeugah lé ulama, itanyoe teulat silangkah saboh glah rhot ie. Hai bansa lôn, sadarlah kalian, sadar bahwa geutanyoe teungoh diperalat uroe nyoe. Hasil nanggroe geutanyoe akan jikuet lé gob. Geutanyoe hana leubeh singoh jeuet keu peunonton lagée siben teulawah tanyoe. Nauzubillah. Neumupakatlah, neumukompak-kompak. Maka ilôn kiban droe dak meujeuet si bék lé tameupeureuti dak meujeuet, dak meujeuet. Maka na saboh teumpat ureuëng syik lôn. Lôn pakat cok pulang Aceh, mandum seupakat. Tacok pulang Aceh kali nyoe, pakat mandum. Nyoe inoe cit lôn teh tanyong, na pakat. Na pakat tacok pulang Aceh. Na pakat tacok pulang Aceh. Takbir sigoe. Allahu Akbar. Nyan nyang hana takbir tanyoe ureuëng hantom deuh meulasah. Lôn turi ureuëng syiek lôn. Na ureuëng geutanyong bak lôn, "Teungku, ka jeuet cit tacok pulang Aceh. Caranya bagaimana? Peue tamprang?" Kon, bék lé peugah prang gum dua. Peue prang, soe yue koh budé jameun. Dan hana takoh nampak cok. Na lé takoh uroe nyoe, watée teuneuk prang, teuh digi, teuh tiga ke, bék tapreh uroe raya nunggu, tabloe budé uroe raya. Keu lé nyoe mangon budé uroe raya keupeue teungku, tatimbak nek-nek keudroe. Ya kan? Teuka kiban cara teungku tacok Aceh pulang, mudah. Meunyoe peureulée Aceh nyoe teuneuk cok pulang, meunyoe peureulée, meunyoe memang pakat droeneuh, mudah. Ubena na partai lokal nyang na di Aceh, cok mandum pasoe lam karton, jok bak LR toh, yue kirém u Jakarta keudeh. Selesai masalah. Karena tanpa kekompakan bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Yang kedua, meunyoe gohlom meusaboh ulama, bék neumeulumpoe Aceh merdeka. Tanyoe beusaboh payong, beuna keukuatan lagée jameun lom. Hana peureulée meutagok-gok, meutakhém-khém, mantong Jakarta iplueng keudroe ban patéh lôn. Mangkana uroe nyoe sinyoe meurasa carông droe, grup keudeh luwa droe, grup keudeh. Tapi keu nyoe padahai kon. Neupatéh bék. Ateueh nama meuikat kontrak ngon pemerintah, di mana pun posisi kita, semuanya tetap dukung pemerintah, walau harus memukul, membantai bangsa sendiri. Nyan neucetet teungku. Bék ilée tapeugah jeuet keu gubernur teungku hai. Bék ilée tapeugah jeuet keu presiden. Kepala dusun hai deungoe lé haba masyarakat. Teutap payah deungoe peue nyang ipeugah di lé kanto camat. Memang lagée nyan, memang lagée nyan. Maka jih hana peue that-that peugah droe dari uroe nyoe. Singoh neupreh syara beuh. Droeneuh nyang ka lheueh neumat keukuasaan neupreh, neupreh saboh masa. Pajan masa nyan teungku, singoh akan geuhôi droeneuh antara syurga dan neraka. Neupeugah lé Allah, ho ka pejabat-pejabat tinggi lam donya, ho ka gubernur, presiden, mana kalian para bupati, pak camat, bapak geuchik, pak dusun, mandum hôi keunoe. Ka teunginggi mandum ikeue malaikat na. Neupeugah lé malaikat, soe gubernur lam nanggroe jih, lam donya, nyang lheueh ka pajoh péng rakyat, péng-péng aneuk yatim ka kahu, tunyok jaroe. Nyan hanjeuet tunyok aki, teungku, teutap jaroe tunyok. Inoe donya teucék. Sabab hukum bisa kalian permainkan kan, karena kalian kan pemegang kekuasaan. Meuteu'oh ka meunan, piôh syara. Mahkamah Konstitusi jeuet ka ubah, tapi mahkamah Allah hana soe ubah nyan. Inoe jih donya ka meunari ju. Ha, ka meulikak-likak, ka meuseunang ngon keuluwarga, tapi kapreh singoh di mahkamah Allah tidak akan terlepas. Neukheun lé malaikat, "Oh, kah gubernur nyang peugöt kontrak ngon Cina nyoe? Ah, keuneuk pabéh asai nanggroe kah buet, pat na nanggroe geupeugöt lé Allah. Jeuet kah keu gubernur siat. Gubernur peue? Gubernur nanggroe neuraka." Soe keuneuk kheun bék? Meuseu keuneuk kheun kon meuseu bék lôn jeuet. Idéh donya hana goe ka tulak. Dua boh periode lom. Bloe. Aku bloe inan lagée ék asai tu. Bloe ka jeuet inan keu gubernur neuraka. Dikheun lé malaikat, "Nyang iyup-iyup nyan bék pura-pura klo, jak ju tajam." Nyan lé pura-pura teunginggi, ureuëng pura-pura bangai. Kheun lé malaikat, "Hai bupati, bék lé teunginggi, lôb! Na kabupaten lam neuraka, lôb! Pajoh pat apui neuraka, sebagaimana ka pajoh péng aneuk yatim jameun, lôb!" Ka keu lôb saboh teuk lagée tikoh. Sampai bapak keuchik juga dipanggil, "Peupala duson pih geuhôi! Gata aneuk yatim, pajoh apui neuraka!" Maka malam nyoe ureuëng siam tuan yang berbahagia, ini sebagai peringatan kepada kita. Jadi bék lagak that, bék tang-tang teuka na kekuasaan han rhot lé. Tang-tang ka jeuet ôt laju seumén-seumén, han jeuet. Seumén meulasah teutap ata meulasah. Bék ngon kerike pih, kerike kai pajoh kerike lé nyoe, Allah Rabbi. Itayong masyarakat, iyue pajoh boh bi, rupanya pejabat ka mulai pajoh seumén ngon kerike lé nyoe, Allah. Ôt laju. Na masa teungoh syara lôn. Itayong masyarakat, geutanyoe dalam terzalimi, tenang-tenang saja. Singoh talewat lam syurga, tajeungeuk awak nyoe lam neuraka, peue geupeugöt ma ginan nyan. Cok. Inilah kesempatan. Ini adalah semacam apa ya? Meunyoe jeuet, meunyoe jeuet, nyoe kalimat nyoe kan neuresapi ya talôn peugah nyoe. Bék kurumpok pajoh lah. Oh, han teumé pajoh idéh, i donya keunong adeueb. Hana peue mayang. Ureuëng nyang khianat keupada Aceh neukalon ureuëng syiek lôn. Lôn teuingat keupada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe neumeudoa, nyoe rata dakwah dah lôn peugah tanyoe. Dan peureulée neuingat, karena ini adalah di ambang peue yang akan kita alami ke depannya, ini akan kita rasakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neumeudoa ureuëng syiek lôn bak Allah lhée boh doa. Dua boh doa nyang neutueng lé Allah, saboh doa geutulak lé Allah ureuëng syiek lôn. Nyoe nyang paleng seudeh lôn. Nyang peurtama, Rasulullah neumeudoa, "Ya Allah, bék neupeubinasa umat lôn, yaitu deungon banjir seperti banjir Nabi Allah Nuh." Neutueng doa lé Allah. Nyang keudua, "Ya Allah, bék neupeubinasa umat lôn deungon keulaparan." Neutueng lé Allah. Nyang keulhée, neulakée lé Nabi geutanyoe nyang mulia, "Ya Allah, bék neubri di kalangan umat lôn, di teungoh-teungoh ureuëng beriman, di teungoh persaudaraan teujadi pertikaian." Nyoe geutulak lé Allah. Lôn takot besar kemungkinan era 2024 geutanyoe akan tampaki sabe keudroe teuh ureuëng syiek tuha nyang berbahagia. Tapi gambaran, ya, gambaran ilée. Geutanyoe bangsa Aceh sudah banyak berkorban. Tapi bagaimana cara pandang Indonesia kepada Aceh? Awaknyan akan geupulang laknat lé Allah Subhanahu wa Taala. Kalian mau percaya, itu terserah. Umpama kan neukheun lé droeneuh, lôn patéh Teungku, alhamdulillah. Satu sisi, lôn Teungku han kupatéh, hanjeuet keu masalah. Tapi kita saksikan teuk sama-sama ureuëng syiek lôn. Nyan akan geupulang. Pejabat-pejabat awaknyan uroe nyoe nyang ka grah deungon keukuasaan akan jimupaki sabe keudroe. Akan jiseumupoh nyan. Kon pura-pura ajang pemilu 2024 nyoe. Nyoe ajang nyang cukup ganas, parah. Maka jih lôn dak meujeuet bangsa lôn bék teurikot lah keunan, bék roh geutanyoe lam bab nyan, dak meujeuet. Cuman meunyoe ka leupah pih droeneuh ka leupah neupasoe nan, ya apa boleh buat lah. Sebaik-baiklah neukeureujakan, pokok jih bék keunong ancaman daripada Allah. Nyoe ngeuri pemilu nyoe ureuëng syiek lôn. Sang beu udeb tanyoe gohlom pernah tarasa pemilu nyang lagée pemilu keue nyoe. Pungo nyoe. Karena ini ada pengaruhnya, yaitu dengan Cina. Awai kon ka lôn peugah ureuëng syiek lôn. Carông, Cina carông. Afrika, man saboh icok keu jih. Ka leupah ijok bantuan, cok jih lé, cok jih lé, cok jih lé. Itu peue nyoe hana ngon bayeue singoh. Icok nanggroe ban saboh lé Cina. Tapeugah di tanyoe, man tanyoe Teungku na tacok. Nyan jalan tol supo proyek Teungku. Kon bék lé jeuet lôn peugah bab nyan Teungku. Kadang-kadang droeneuh memang na syara ni di Jakarta, hana seunang tu. Ha? Ilôn maksud jih beumuphom lah. Lagée tapeugah bab peperangan Palestina, beucarông, beucarông. Peureulée neuteupeue, dan tanyoe meunyoe dumpeue hana teupeue nyan bahaya. Teuta-eu kan lagée-lagée sang iruluh deungon kayée bak punggong. Tapi keunoe beutôi kayée, rupanya ujong beudé ka. Sabab hana teupeue sapeue nyoe. Sulô-sulô keudroe, tapi keunoe aman tak, aman tak. Meunyoe sempat lôn peugah, meuseu lôn peugah malam nyoe. Israel pasukan jih ka ikirém keunoe Indonesia. Nyang sidroe hana seperti. Hana meucéh awaknyan berpakaian rompi loreng, hana meucéh huköm dua. Hayeue pergerakan gob begitu cepat. Ipasoe ju. Maka jih lôn peugah bansa Aceh, droeneuh bék neumupake sabe keudroe. Oh, masalah uroe nyoe ngon peureuté, droeneuh sabe-sabe peureuté bék neumeuklok. Neubeujuang aju, neubeujuang. Ilôn lôn sarankan, meunyoe teukeudi pun neubeujuang droeneuh, beu-ék neupeungeut Jakarta. Itu poin pertama. Neuék ubena aju, bék lé lagée nyang kaka. Nyang kaka le duek inan tahe-tahe lagée ureuëng rhot roh tu. Peue inoe di Aceh atau di luar Aceh? Iduek tahe roh inoe. Aléh watée lam pesawat na itakat lé geulanteue teukeujot hana teupeu. Nyoe ukeue nyoe beubijak ureuëng droeneuh, teutrok keudeh beu-ék neupeungeut Jakarta. Jakarta nyan beuteumé peungeut. Karena dari jameun nyang na iteumé peungeut tanyoe bansa sabe. Sabe-sabe tanyoe nyang na iteupeue peungeut. Ci-ci beujuang tiga peungeut awaknyan. Nyang meunan harapan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Maka bandum-bandum nyoe geutanyoe beubijak, beumuphom cara untuk menangani, untuk kita keluar dari persoalan-persoalan yang tengah kita hadapi. Mudah-mudahan ureuëng syiek lôn, apa yang kita kaji lewat sejarah-sejarah Islam, mudah-mudahan bék lé meuulang keunoe lam nanggroe geutanyoe. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, kembali kepada kisah tanyoe. Ka ureuëng syiek lôn ka geumeukawen ngon peurumoh keudua. Wafeuet Nabi Allah Ismail, imat keukuasaan lé suku Jurhum, paké ngon suku Khuza'ah, ido ngon Zamzam, ibeurangkat. Beuranak pinaklah suku Khuza'ah nyoe, berdiam dan le keuturonan awaknyan. Keuneulheueh ureuëng syiek lôn barô bangkét nyan suku terkuat, yaitu suku Quraisy Bani Hasyim atau Bani Muthalib. Peranglah dengan awaknyan ureuëng syiek lôn. Untuk apa? Untuk memegang kembali karena turunan daripada Nabi Allah Ismail, itreun kepada keturunan Bani Muthalib, mat kekuasaan. Nyan keuh bak watée nyan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, hana lé mata ie, mon Zam-Zam hana lé ureuëng syiek lôn. Neukheun lé sidroe tokoh, "Sang bék teuingat lôn, bék teuingat lôn, jameun keuturonan gata, hai Syaibah." Abdul Muthalib nama aslinya bukan Abdul Muthalib, Syaibah. Syaibah. Tanyoe turi Abdul Muthalib, karena sering neuba-ba lé Muthalib jameun, sehingga ikheun lé ureuëng-ureuëng Meukah, "Soe taba nyan Muthalib? Hamba nyoe." Hamba. Artinya hamba Muthalib, Abdul Muthalib. Hambanya si Muthalib. Maka terkenal gobnyan mantong ubeuet ka geuba. Geuba-ba keunan u Meukah. Ka keuh ngon lakab nyan, ikheun lah lé gob Abdul Muthalib, artinya hambanya si Muthalib. Ureuëng nyang geuba-ba lé Muthalib. Ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Lôn teuingat ka tapeutokoh sidroe. Jameun keuturonan gata, hai Syaibah, na mata ie di seputaran Meukah. Coba kita cari kembali di mana sumber mata air tersebut. Maka beudôh ureuëng nyoe jak seutôt teungku meutuah, hana mupat lé. Terakhir, neupeuthée lé Allah dalam lumpoe Abdul Muthalib bahwa terletak mon Zam-Zam nyang ka tutôp nyan antara dua boh patong, antara patong Isaf dan patong Nailah. Nyan patong, nama patong, Isaf dan Nailah. Di teungoh-teungoh na lagée lobang ulée mon, tapi agak itreun bacut tanoh jih, agak meuri meuncit lobang. Nyang hinan oleh suku Quraisy nyan, oleh kafé Quraisy, kafé Quraisy, bukan suku Quraisy Bani Hasyim. Awak kafé Quraisy, suku Khuza'ah, na saboh suku teuk ka tuwoe lôn, nyang awaknyan hinan isi sesembelihan nyang bak teuntang uruek nyan. Isi kibah dipersembahkan untuk patong Isaf, dipersembahkan untuk patong Nailah. Nyang meunan ureuëng syiek lôn. Maka hinan neupeuthée lam lumpoe Abdul Muthalib, nyang tang nyan mon Zam-Zam. Neukueh lah, watée nyan Abdul Muthalib ka neumeukeuluwarga, na aneuëk miet saboh beunama Abdul Haris. Maka deungon teunaga Abdul Muthalib dan teunaga Abdul Haris, neukueh lah. Keu watée neukueh nyan, mandum iprotes. Jai that nyoe, padahai empat ie, tapi teuum. Biasa panitia muphom na ju kipah angén, tapi bék lé, meunyoe ka lôn peugah bék lé. Bék lé, lôn hana lôn peusibok droe, ka jeuet lagée nyoe meudalu lap-lap meutai nyoe. Ureuëng syiek lôn, ban teungoh neukueh-kueh nyan, ibeudôh masyarakat jak protes. Peue trai droeneuh neujak peubuet hai Syaibah? Keupeue neujak kueh lé inan? Nyang tanyoe ka teumpat tasie-sie sesembelihan, kita persembahkan untuk Isaf dan Nailah. Ha, keupeue inan? Hana neupen Abdul Muthalib neukueh aju. Iprotes, mupép-pép masyarakat ureuëng syiek lôn. Keutika ka troh ôt noe meu'ah, ka troh ôt noe, meurumpoklah dua boh patong méuh. Nyan ban neucok lé Abdul Muthalib, alhamdulillah. Nyan mulai teusét lidah dum nyang protes-protes bunoe. Syaibah, tabagi jeuet. Tabagi hat. Geukheun lé Abdul Muthalib. Bunoe taprotes han tabi kueh. Kon jih bunoe. Sabab hana sapeue na. Nyoe kana. Nyoe watak nyan sampoe 'oh uroe nyoe mantong na tinggai ureuëng syiek lôn. Nyoe. Itanyoe watée taneuk peugét saboh-saboh keubijakan, kalau memang dari pribadi kita memang kurang cocok, boleh komentar, boleh. Jeuet mi. Meuseu hana cocok, jeuet. Tapi lheueh tabri komentar, berikan solusi jalan keluar. Bék komentar hana solusi, itu artinya geutanyoe taneuk lheueh, taneuk obok-obok peraturan. Contoh, nyoe nyang paih kan, iteubiet péng kali nyoe umpamanya, tapeugét jalan kali nyoe. Jalan masyarakat atau tacok péng biôh tapeugét rumoh fakir miskin. Na nyang teuôt lam kawan. Bék, pane jeuet, hanjeuet nyan. Kadang-kadang meunyoe hanjeuet bak droeneuh, nyang jeuet peue? Nyang keu ikée pih hana kudoa. Nyan peunyakét. Maka jih meunyoe kritik jeuet, tapi berikan solusi. Itu arahan. Islam mengajarkan demikian. Maka watée neukueh-kueh nyan lé Abdul Muthalib, ban meurumpok méuh seungab aju mandum. Hak ék lé takue kana meurumpok ngon kareueng. Bak malam nyan ureuëng syik lôn, neumeulakée lé Abdul Muthalib bak Allah. "Ya Allah, neubri ya Allah aneuëk agam keu lôn beuna 10 droe, yang mereka nantinya akan bertubuh besar, kekar, sehingga kuat tenaga mereka untuk jibantu lôn, lôn kueh lah, yaitu sumber mata air yang merupakan mata mon Zam-Zam tersebut, ya Allah. Apabila, ya Allah, neubri keu lôn 10 droe aneuëk agam, wajéb ateueh lôn, lôn sie, lôn koh takue bak jalan droeneuh, ya Allah." Itu kaôi Abdul Muthalib. Sehingga singkat kisah, neubilah aneuëk kepada Abdul Muthalib, aneuëk agam 10 droe. Tapi dalam riwayat diceritakan na padum-padum boh peurumoh. Ha? Kon saboh peurumoh. Sehingga antara Abdullah dan Abu Lahab nyan laén mak. Nyan laén mak. Ka rayeuk. Neupeugah lé Abdul Muthalib, "Anak-anakku, bantulah ayahmu untuk kita menemukan kembali sumber mata air di Makkah." Kueh tu ureuëng syik lôn. Kueh, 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 kueh punya kueh, berhasil dengan izin Allah, iteubiet lom mata ie mon Zam-Zam nyan. Maka yang lebih berkuasa Abdul Muthalib yang memegang Ka'bah. Ka meugeutunggée tu lé Allah. Geutunggée lé Allah. Tapeugah hai gata, wahai Abdul Muthalib, apabila neubri lé Allah 10 droe aneuëk agam, maka wajéb di gata tasie salah sidroe aneuëk nyan bak jalan Allah. Geutunggée lé Allah. Lhée malam meuturot-turot ureuëng syik lôn. Sehingga apa? Watée nyan neupeugét lah pengumuman. Nyan teupo aneuëk nyang jipeugah, bék peugah apa, yue éh keudéh manyong, bék kacau. Ilong asai na ureuëng peugah haba nyan ka kacau ju, hanjeuet peugah haba tu. Dai lhab broh pi baya. Hai! Na deuh. Ureuëng syiek tuha ayah yang berbahagia, ka keuh bak watée nyan neupeugét lah, neutreun Abdul Muthalib. Watée neutreun di kalangan teungoh-teungoh kota Makkah, teuingat gobnyan, bék ilée taundi sinoe. Tapeugét keudroe dilée rumoh. Neuwoe Abdul Muthalib, neupeugét teuk pluek. Maka uroe nyoe nyan grok-grok droeneuh bak julu-julu nyan pat neucok cuntoh. Nyang grok-grok nyan phon tapeugét Abdul Muthalib nyan. Tapi ka meujulu-julu nyan. Neutuléh nan ban 10 droe aneuëk agam nyan, neubalot lam keureutah, neupasoe lam pluek, neugrok-grok teuk. Nyan sidroe keu Abdul Muthalib geutés-tés lé gobnyan. Cit ka deuh akhlak Abdullah manyak kon ka deuh lagak. Kôb tari ureuëng. Akhlak cukup sopan. Meunyoe hana neuteumanyong lé ayah, hana neujaweueb. Itu akhlak Abdullah. Mencerminkan bahwa inilah nantinya yang membawa keturunan kepada Nabi terakhir. Walau Abdul Muthalib hana lom leumah rahasia nyan. Tapi akhlak nyoe terbaca bak Abdul Muthalib ureuëng carông. Bék roh Abdullah adak jeuet kiban cara. Sayang meunyoe roh neumayam tuah nyoe ka palot. Mai teueng lé gob, mah roh Mi Lahab teungku. Hana tateupeue. Iya kan? Meunyoe tateupeue I Lahab nyoe watée rayeuk i jeuet keu ara katée, manyak kon ju taseumiyueb pih. Hana tateupeue. Geupasoe ju lé Abdul Muthalib. Geugrok-grok ju. Bismillahirrahmanirrahim. Dap rhot sineuk. Ban neubuka bit nan Abdullah. Neukheun lé Abdul Muthalib, hana sie lé pura-pura. Ha, maka sampai uroe nyoe mantong na kalimat nyan kan? Asai kira-kira meuseu rayeuk péng keu geutanyoe, hana sie lé, ulang lé, ulang lé. Grok-grok lom, iteubiet lom Abdullah lom dua goe. Neugrok-grok lom, Abdullah lhée goe. Kheun Abdul Muthalib, ha, ék kok peugét lé. Nyang iya dikeupeuet nyan lom, keulimong nyan lom. Neupeuteubiet dia tanya. Neupeugét pengumuman di kota Mekah. Wahai masyarakat Makkah, berkumpullah kalian. Lôn na khabar, ada berita yang ingin saya sampaikan. Dalam siat meutamon ureuëng mandum. Pakon? Nyan karena ureuëng mantong geuhargai Abdul Muthalib sebagai tokoh pemegang kekuasaan Makkah. Gob dihargai gobnyan mandum. Sigoe geupeugah pengumuman meusaboh ureuëng ban saboh kota Makkah. Droeneuh bak neupiléh keuchik ureuëng nyan cot kreh neuh. Watée geupeugah pengumuman beuet meusikhan ta ureuëng jak nyang keudung klo ka. Nyang berarti nyang keudung galak ka. Meusapat ureuëng mandum neukheun teuk lé Abdul Muthalib. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh bahwa lôn sigohlom na aneuk miet nyoe sempat saya itu bernazar. Lôn meukaôi bak Allah, beuneubi aneuk keu lôn 10 droe. Apabila neubi aneuk nyan singoh agam ban 10, mereka kuat dan bertenaga, yang nantinya ikut membantu saya dalam menemukan kembali sumur Zam-Zam, maka wajéb ateueh lôn, lôn koh takue salah sidroe aneuëk lôn nyang 10." Geukheun lé tokoh Meukah sidroe, "Man kiban reuncana, wahai Syaibah?" Nyang keu reuncana sama-samalah, kita carilah jalan keluarnya bagaimana. Tapeugét grok-grok, nyang kheun lé ureuëng sidroe. Geukheun lé Abdul Muttalib, "Nyang pat grok-grok, ah?" Nah. "Man kana kah?" Nyang keu bunoe ka lheueh kutés-tés di rumoh. Siji bék lé ngon cara nyoe, hanjeuet. Bék, grok-grok cit. Ka geujeuet grok-grok tu. Ban grok-grok pertama, trap, trap. Neukheun lé sidroe ureuëng inong kaya, "Hop! Bék lé. Bék lé, bék lé. Bék lé, droeneuh hai Abdul Muttalib, watée neugulong-gulong nan nyan bunoe, na roh neuboh nan Abdullah?" "Ya pastilah, kan terhitong 10 droe aneuëk lôn." "Meuseu bék roh Abdullah nyan." "Man pakon?" "Abdullah kok beulagak ureuëng, ilôn bék keunong Abdullah, bék. Nyan Abdullah." Ini pengakuan masyarakat, ya. Bék enteuk neupike lôn jak karang-karang, tidak. Nauzubillah, ya. Pengakuan masyarakat Mekah. Mam, idroeneuh nyang hana neupatéh neujak lam Mekah nyan, teuka nyan, nyang keudroe neuh. Hai gob tupat nyai droe. Ka? Geupeugah lé ureuëng inong nyan, "Abdullah itu adalah pemuda yang cukup mulia. Pada wajahnya itu terpancar cahaya. Maka watée malam kamoe lam seupôt, ketika Abdullah lewat, menjadilah sebagai lampu cahaya pada wajah Abdullah." Óh lheueh geusok lé ureuëng inong laén, "Abdullah adalah pemuda yang cukup mulia." Kok lé ureuëng bela. Meuseu bék roh nan Abdullah. Hanjeuet. Abdullah teumasok aneuëk lôn, maka wajéb tapeuroh cit nan Abdullah. Buci tes. Neukheun lé Abdul Muttalib, "Dak jeuet bék lé tates." "Pakon?" "Hai, ka awai kutés keudroe ku bunoe rumoh." Kheun lé awak nyoe, "Peue teubiet?" "Hai peue lôn kupeugah nyoe ka teupeue keudroe." Maka jih ka eu nyoe kureueng seumangat, ka kureueng droe ku. Hai lé geu lé kuyok-yok, Abdullah roh, han kujeuet lé tes, kutés inoe. Kheun lé ureuëng nyoe, "Ci tes sigoe lé. Nyoe ka jadeh beuh." Grab geugok-grok, rhot sineuk, mandum meugeudub jantong ureuëng. Ban geubuka, Abdullah, geukheun lé Abdul Muttalib. Ha, ka beutôi kira kupeugah. Han ka deungoe, han ka deungoe, payah. Nyang ka barô sigoe, ilôn lhée goe ka lheueh kugrok di rumoh. Geukheun lé ureuëng sidroe sira geumayang-mayang, "Buka takira ju hana sie, hanjeuet. Nyoe asie." Geubeudôh ureuëng inong bunoe. "Asie maksud jih peue?" "Deungon koh takue Abdullah." "Oh, piôh, piôh, piôh." Nyai Lahab bak watée nyan sigoe gata ngieng. Kué roh jih tu kan. Geukheun lé ureuëng inong, "Bék koh takue Abdullah. Hanjeuet. Lôn barangkaban jeuet, bila peureulée lôn gantoe ngon takue lôn. Abdullah jangan kalian sentuh." Bagi bancara nyoe, nyoe buet ka jadeh hanjeuet meunan-meunan nyoe. Geuteubiet sidroe ureuëng nyang cukup sepuh, cukup tuha. Nyang meunoe teuka geujak, geupeugah gobnyan, "Preh ilée meutuwah, preh ilée." Geuhôi Abdul Muttalib, "Keunoe yak, keunoe yak. Yak, lôn baca seujarah meutuwah eu. Keuturonan gata, yaitu tingkat Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail. Jameun nyan nek-nek tuwoe gata na cit geumeukaôi bak Allah watée beuseuteru deungon malaikat." Bak watée nyan ureuëng syik meutuwah nyang berbahagia, Nabi Allah Ibrahim neubi meuribée kaméng, jai that-that kaméng. Neukheun lé malaikat bak Allah, "Ya Allah, peue ya Allah neuangkat Ibrahim sebagai kekasih-Mu? Ha? Ibrahim taat peue karena le harta? Kon. Ibrahim hana meutuhan ngon harta. Kalau engkau tidak percaya, hai malaikat, coba saja engkau. Jak yak tes lé." Jak ju malaikat, "Assalamualaikum, Ibrahim." "Waalaikumsalam." Nyang geupeurupa droe keu manusia biasa kan? "Ibrahim, lakée kaméng saboh jih." "Peue meusaboh?" "Mandum neucok. Mandum neubi. Tapi na syarat. Neuteusbeh tiga. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar." Geubaca lé ureuëng tuha tanyoe, neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ju seupeurlée keu droeneuh." Meuteukeujot gitu. Awak jaga. Nyan sagai takheun nyan neubi. Meumié lôn kheun lom, neukheun meudua goe teuk. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Cok ubena kaméng keu droeneuh mandum." Geukheun lé malaikat, kan geupeurupa droe keu ureuëng tuha, "Ibrahim, biet nyoe. Ilôn sigoe peugah sagai. Ya, maka uroe nyoe tanyoe nyang na lhèe-lhèe goe seupôt-seupôt bak peugah haba, nyan sang hai tem ngon keuturonan nyan, hai tem. Sigoe peugah meunoe, teuka toe-toe ka kon keu peugah nyan, kon ka toe peugah nyan. Nabi Allah Ibrahim sigoe kheun, "Hai uroe nyoe na nyang tanoh wakeuh jeuet cok pulang." Nabi Allah Ibrahim seudeukah hana lakèe pulang. Itanyoe, yah geujameun geuwakeuh keu seumeujid, lahé aneuk cok pulang peubloe. Pane aturan nyan? Keu siapa keuturonan Lahab? Geukheun lé Nabi Allah Ibrahim, cok meusaboh. Man meunoe Ibrahim, hai lôn, lôn mayang-mayang. Lôn meuseudeukah hana mayang. Peue nyang ka lheueh lôn peugöt syarat, engkau peunuhi, cok mandum. Malèe geupeugah teuk Ibrahim, "Lôn kon manusia, Ibrahim. Lôn cuma lôn ateueh droeneuh tanyoe. Lôn ateueh, lôn malaikat, Ibrahim. Ho keuneuk ba?" Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Kaméng ka lheueh meuseudeukah, hanjeuet cok pulang. Ho nyang neuba, neuba, neupeulara apa nyang jeuet neupeulara." Malèe malaikat nyan peugah bak Allah, "Ya Allah, keubiet-keubiet, ya Allah, lôn malèe, ya Allah. Engkaulah Maha Bijaksana dan Maha Mengetahui segalanya." Nyang meunan kisah ureueng syik tuan berbahagia. Neutanyong lé malaikat nyoe, "Ibrahim, man hana yö teuhabéh hareuta? Habéh hareuta tajok keu lôn, gata ka hana laén." Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, "Ha, nyan barô hareuta. Alah pih lôn hana geubri aneuk lé Allah. Meunyoe teukeudi neubri aneuk lôn lé Allah, geupeurintah geuyue seumeulih, sungguh demi Allah, aneuk-aneuk akan kusie bak jalan Allah." Nyan keuh geucok lé Allah, ka kaôi, hana teuthèe. Maka jih dalam berbahasa, hati-hati bèk sampai mutang ngon Allah. Na teuingat di jameun masa konflik? Bèk lé inoe na konflik jameun. Na teuingat watèe itamong awaknyan nyang peureté bajèe-bajèe ijo nyang hana galak teudeungoe nyan keunan? Watèe itamong awaknyan, itanyoe pih ngon budi watèe nyan walaupun hana gèt beureutoh watèe nyan budi tanyoe. Ai, ya, ya, ilôn lôn sadari, droe lôn pih meunan. Watèe ka beurhadapan ngon awaknyan, watèe lheueh tarok, watèe tatimbak, macet lé, pai tarulông ngon kayèe dikeue. Rrrr. Nyan model jameun tanyoe. Ka? Kon hana teumé plueng. Plueng tanyoe ngon Honda. Ipeucrok lé awaknyan ureueng syik lôn, paih tanyoe rab binéh laôt. Troh binéh laôt takheun bak awaknyan, "Kabi peurahô siat keunoe. Ka ilét lé pai." Ék teuk lam peurahô, mua kayôh tanyoe limong droe keunan gau teungoh-teungoh laôt keudéh. Ikheun awaknyan, "Alhamdulillah, ka seulamat, ka seulamat." Ah, teungoh piep-piep rukok di teungoh laôt lam peurahô ka. Troh teuk geulumbang raya saboh. Ubéh raya geulumbang. Wop, muam itu po. Ikheun lé awaknyan lam peurahô, "Nyoe muku lheueh bak Abah Rimueng, muku ma Abah Buya tanyoe nyoe. Nyoe can habéh teuh mandum." Ikheun lé ngon lam kawan, "Ka meukaôi, ka meukaôi." Tanyoe karena terdesak kan, tanyoe panik, iteubiet laju. Makanya lôn peugah neukontrol bahasa. Iteubiet lé lam kawan babah, lam sidroe ureueng, "Ya Allah, neubi kamoe beuseulamat dari geulumbang nyoe, ya Allah. Apabila kamoe seulamat troh darat, wajéb kamoe sie saboh leumo." Hana treb gadôh geulumbang nyang meucu-cu, meucu-cu, ka teunang lom. Woe teuk bang gara-gara troh darat, itanyong lé ngon, "Soe droe bunoe nyang peugah sie leumo?" Nyan mandum pura-pura tuwoe. Céh hana. Nyang bunoe kôb tajam, maka jih hati-hati. Hati-hati ureueng syik lôn tuan berbahagia. Geutagih lé Allah. Nabi Allah Ibrahim lheueh kheun nyan geutagih lé Allah. Bam geujok neumiet. Maka hana pat geusé, ini janji. Ngon Allah hana peue tapeugah janji, Teungku, wajéb tunai, meuhan beurmasalah geutanyoe. Hana sie maka kaôi, kaôi hana sah meukaôi ateueh kôk gob nyan hana sah. Ha? Meuseu meunoe. Peurumoh, meu'ah, peurumoh droeneuh teungoh mumè. Malam nyoe melahirkan. Karena neukalon apoh-apoh keuneuk melahirkan. Teuingat droeneuh, ai, nan seupôt teungku, leumbôi teungku seupôt na. Leumbôi teungku putéh na empat. Neutelepon siat nyan. Neutelepon siat. Keupeue? Talakée doa, ya ureueng inong lôn bèk na halangan, beulahé aneuk miet, beuseulamat mandua. Nyang meunan neupeugah that. Teungku putéh, ya? Nyoe, peue na? Keu empat peurumoh lôn, teungoh meunan-meunan pai rumoh sakét kan. Lôn kalon agak brat bacut, Teungku. Lôn meudoa, Teungku, that. Meunyoe peureulèe, Teungku meukaôi that. Ilôn lôn duek ju. Ya Allah, neubi beulahé beuseulamat, seulamat aneuk miet, seulamat mak. Bandua beuseulamat, ya Allah. Wajéb ateueh lakoe seumbahyang sunat dua rakaat di Masjidil Haram. Kan empat raya urusan. Lagèe nyan lahé, tatelepon ju lakoe, "Hai, na kumeukaôi bunoe." "Peue?" "Droeneuh wajéb seumbahyang sunat Masjidil Haram." Kheun lé lakoe geuh, "Ikèe meukujak wajéb pih kalon trok keudéh. Seumbahyang sunat ikèe keudéh." Nyan hana wajéb peuglah. Meukaôi ateueh kôk gob hana wajéb peuglah. Hana urusan. Lôn meukaôi ateueh lôn. Ya Allah, lôn meudoa bak Droeneuh, ya Allah, lôn meulakée bak Droeneuh. Neubi beulahé beuseulamat, wajéb ateueh lôn seumbahyang sunat dua rakaat di Masjid Baiturrahman Banda Aceh. Ateueh lôn wajéb. Ateueh ureuëng hana wajéb meukawen ateueh gob. Nyang meunan ureuëng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Ka, maka watée geutunggée lé Allah Subhanahu Wa Taala, ka wajéb sie. Nyoe kisah teungoh geuceuritakan lé tokoh seupôh Meukah bak Abdul Muthalib. Neukheun lé Abdul Muthalib, "Lôn na lôn baca cit kisah nyan," geupeugah, "cuman tuwoe lôn bunoe." Maka jinoe tacok sikap, bagaimana Nabi Allah Ibrahim ketika menyembelih anaknya, watée geukoh takue aneuk, timoh rasa keikhlasan. Bak Allah peureulée ikhlas, ureuëng syik lôn. Kon peureulée jak koh takue nyan. Óh ban trok bak tingkat ikhlas, maka geugantolah deungon binatang atau kibah. Nyan sabe tadeungoe kisah nyan. Pih tanyong lé gob, "Pat geucok pané kaméng nyan?" Kaméng lam syeuruga, ureuëng syik lôn. Watée neupersembahkan lé aneuk Nabi Allah Adam kurban nyang neutueng lé Allah, keudeh lam syeuruga geukeubah. Nyang keu kaméng nyan geucok lai sibagai geulantoe takue Nabi Allah Ismail. Neukheun lé tokoh inoe, tokoh Meukah, "Berarti hai Syaibah, hai Abdul Muthalib, ketika bunoe roh nan Abdullah, kita gantikanlah dengan 10 ekor unta." Man soe tanggong? Geuseuôt ju lé ureuëng nyang kaya, "Lôn tanggong, meunyoe keu Abdullah, nyang peunteng bék koh takue, bak lôn 10 boh unta." Ka seuleusai. Grok-grok lom. Iteubiet lom nama. Ban baca, Abdullah, teudong ureuëng. Asai Abdullah teudong ju ureuëng. Geuseuôt lé tokoh bak sagoe jih, "Ka jeuet bak lôn 10 boh unta. Lanjut." Grok-grok lom. 10 goe geugrok-grok ban 10 goe roh Abdullah. 10 kali 10, padum teubiet? 100 boh unta, kana keusimpulan ureuëng syik lôn. Nyang keu-11 goe, barô teubiet unta. Na roh nan unta geubalek saboh. Roh nan unta. Berarti 10 goe bunoe ban 10 goe keu Abdullah. 10 kali 10, iteubiet 100. Maka nyawöng ureuëng Islam, ureuëng beriman, sidroe saboh nyawöng bayeue 100 boh unta nyang inan asai. Ureuëng syik meutuah, ayah yang berbahagia. Berketerusanlah kisah nyan ureuëng syik lôn nyang meutuah, maka selanjutnya pemegang kekuasaan nyan mantong bak Abdul Muthalib. Lôn tanyong bak droeneuh. Yang pertama datang menyerang Ka'bah. Pertama, bak thon kelahiran Nabi geutanyoe nyang mulia. Peue raja? Peue raja? Soe jaweueb tanyoe? Beuneulindong lé Allah droeneuh, bri panyang umu, beuseuhat, beubeureukat umu neubi lé Allah. Nyang laén hom bah meureuh-reuh keudroe. Hék, tateumanyong tan soe jaweueb. Neu kisah lôn neutarek sagoe. Jameun watée iprang Ka'bah, nyan mantong neumat Ka'bah keukuasaan bak jaroe Abdul Muthalib nyan. Jak prang Ka'bah lé Raja Abrahah. Mandum ureuëng geuteupeue kisah nyan. Aneuëk-aneuëk tanyoe bak moh gula SD teupeue cit kisah nyan. Lôn keumeung tanyong bak masyarakat sinoe malam nyoe. Apa sebabnya Abrahah jak prang Ka'bah? Soe jijaweueb? Peue seubab? Peugah tangam. Jaweueb ju, nak ureuëng tu nyoe. Pai tanyoe asai péng barangkapeue jeuet. Adak salah jaweueb cit. Beutajam lah. Na nyang jijaweueb. Na. Kon na, na, hana, hana jijaweueb cit. Hana ju inan na ureuëng jaweueb. Peue seubab Abrahah ijak jak prang Ka'bah? Ureuëng syik lôn, di Abrahah meurasa han cocok ureuëng seuluruh dunia keunan jak ibadat. Nyan dikarenan cara peumikiran. Ka, pakon? Karena ureuëng di samping untuk beribadah, di Ka'bah itu menjadi pusat jual beli. Geumé tara geujak u haji, geumé barang droe keuneuk. Ideh pih meunan, troh keunan jual beli segala macam. Teutap na iwoe persen keu Ka'bah po teumpat. Meunyoe lôn boh cuntoh, lôn boh cuntoh. Tanyoe tameukat martabak. Tameukat martabak ikeue keudè gob. Rak tanyoe ikeue keudè gob. Na bayeue lapak? Teutap bayeue, mah ibidong. Simalam 25, alasan keu péng lampu. Walaupun lampu cuma 1000 simalam. Tapi teutap 25, nyan hak ureuëng po keudè. Hana pat taneuk peugah kheun tanyoe. Demikian tanyoe nyang ba barang tameukat inan, teutap na persen keu Ka'bah. Nyoe kheueh cara pandang oleh Raja Abrahah. Mau jih bék u Ka'bah keunan. Ipeugét lah jih di Yaman ideh. Ipeugét gereja ubé raya saboh. Ubé raya ipeugét gereja. Dia ingin menandingi Ka'bah. Ipike keu iji jak peugét keumuliaan keudroe. Sementara Ka'bah ini dimuliakan oleh Allah dunia wal akhirah. Maka ureuëng syik lôn, ikalon antusias umat seluruh dunia, mandum geujak keunan u Ka'bah. Ipike lé Abrahah, "Nyoe kuparoh ureuëng han kubijak lé Ka'bah. Teumpat ibadah keunoe Yaman mantong. Empat kali kupeugét gereja ubé raya. Boh kiban ureuëng keuneuk jak. Kareuna jak geutanyoe geupeujak lé Allah, geuhôi lé Allah, geuyue jak keunan. Ikalon hana perubahan. Beungéhlah Abrahah, ipeutreun pasukan gajah, ineuk banco Ka'bah ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Intinya apa? Peue nyang lôn keuneuk peugah? Nyoe gara-gara Ka'bah ineuk banco, urusannya ngon peue? Ngon pruet. Masalah jih ngon pruet Teungku meutuah. Ka. Na teuingat ni tamong Belanda jameun u Aceh? Peue seubab? Seubab pruet. Iwoe Belanda, itamong Jepang, peue seubab? Pruet. Iwoe lom Jepang, itamong Portugis, seubab jih peue? Pruet lom. Baroesa ureuëng syiek lôn, tadamé siat geutanyoe ngon Jakarta, peue seubab? Hana jeuet jaweueb keu. Na ipasoe-pasoe pruet beu sapo? Nyoe keuh maka ujong keu ujong, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia, sampai singoh urusan teutap ngon pruet. Ateueh nama urusan ngon pruet, apapun orang boleh melakukan apa saja. Maka yang kita khawatirkan, geutanyoe beubijak ureuëng syiek lôn. Oh, nyoe kon atra lôn. Walaupun urusan ngon pruet, neutheun siat pruet nyoe ureuëng syiek lôn. Bék lé hawa kepada perkara-perkara yang haram. Kenapa? Ureuëng syiek lôn, persoalan kehidupan geutanyoe, nyang ka lheueh lôn peugah bunoe riwayat-riwayat sejarah nyang ka u likot. Maka yang peureulée kita pahami, mari sama-sama ureuëng syiek lôn, baik droeneuh selaku pendengar atau lôn yang menyampaikan. Lôn bak malam nyoe hana merasa lôn sidroe gurée jak keunoe kuat dakwah, nauzubillah. Lôn ureuëng syiek lôn hana leubeh dari ureuëng droen saban. Adapun droen nyang tuha neuanggap lôn sebagai aneuëk droen. Ha? Hana merasa lôn leubeh ngon droen. Tanyoe di hadapan Allah sama dalam pandangan Allah. Yang membuat perbedaan penilaian Allah itulah amal hati kita, ke mana condongnya. Yang namun geutanyoe adalah semua makhluk berdosa. Nyang payah diakui mi. Ha? Bilôn hana lé peugah droeneuh. Lôn pun hana kureueng dosa di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Maka ureuëng syiek lôn dalam malam-malam lagée nyoe, pada kesempatan nyoe, cobalah kita renungkan, kira-kira mantong treb tamudeb atau hana. Karena geutanyoe hana wajéb taudeb. Geutanyoe hana wajéb taudeb. Yang wajéb udeb lam iéleumé Allah, itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajéb dalam iéleumé Allah. Kan? Wajéb udeb Nabi. Karena apa? Program daripada Allah Subhanahu wa Taala sebagai khataman nabiyyin, penutup daripada sekalian nabi. Adapun kita tidak wajib udeb. Geutanyoe hukum udeb harus. Harus taudeb, wajéb tamaté. Maka, meunyoe wajéb tamaté, mandum teuingat bahwa nanti akhir daripada kehidupan kita akan menjumpai dengan yang namanya kematian. Ureuëng syiek nyang meutuah, ayah yang berbahagia, bak malam nyoe mi, lôn keumeung ajak ayah-ayah, para pendengar dakwah bak malam nyoe lôn keuneuk ajak. Na ureuëng nyang keupengen mendapatkan kebahagiaan dunia menuju kepada nanggroe akhirat. Mereka bertanya, "Teungku, untuk mendapatkan kebahagiaan udeb di dunia sampai menuju ke negeri akhirat, ada tidak metode atau caranya?" Insya Allah, ureuëng syiek nyang meutuah, yang pertama carilah ridha Allah. Mi, ridha Allah kita cari. Neukalon para sahabat. Kenapa watée kita sebut Abi Bakrin radhiyallahu anhu, Umar ibnil Khattab radhiyallahu anhu, Utsman bin Affan, Ali bin Abi radhiyallahu anhu. Artinya apa? Mereka ureuëng syiek yang berbahagia adalah tipe manusia yang memang menerima dan rida atas ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Maka di ujung kalimat radhiyallahu anhu wa radu an. Geutanyoe rida dengan ketentuan Allah, demikian juga Allah meridai mereka, ureuëng syiek meutuah yang berbahagia. Nyan demikian lagée nyan taseutôt mi meutuah, rauh nyan maksud lôn. Maka lôn mengajak mi, jalan untuk menggapai ridha Allah, terutama sekali ya, perbaikilah tauhid kita kepada Allah. Tauhid. Tauhid uroe nyoe tanyoe mangat bak tapeugah sagai. Lalée bak tapeugah. Jeuet keu syair, jeuet keu syair tanyoe. Hana tabeuet kitab tauhid salah tamarit jeuet keu kafé. Hana tabeuet kitab fikih sabé roh lambut jahé. Hana tabeuet kitab tasawuf, roh tapajoh bangke-bangke. Hana tabeuet kitab mantek watée tameudawa taloh sabe-sabe. Nyan jeuet tameulagu nyan. Tatanyong teuk, tauhid ka paih. Mandum ureuëng peugah tauhid ka paih. Mi, nyang geukheun tauhid paih. Lôn bi cuntoh. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon deungon izin Allah. Nyang keu nyan tauhid. Han rhot siôn-ôn kayée meunyoe kon izin Allah Subhanahu Wa Taala. Meunyoe kon geukeuheundak lé Allah, siôn kayée nyan han rhot keudroe. Nyan ban tauhid. Man tauhid geutanyoe uroe nyoe kan meucawoe. Meucawoe. Neukalon lôn peugah, geutanyoe peurumoh teuh teungoh mumé. Peurumoh tanyoe teungoh mumé, teungoh malam. Tanyoe ka taéh. Ipugoe, "Ayah, hawa lôn mi guréng." Takheun tanyoe, "Ka gawat that, geujula-jula nyoe bu mi guréng, ka keu éh ju." "Hawa gob, Ayah, nyak bloe." Hawa. Muka keujeuet lah. Beudôh suami pudeb honda, watée ka geuneuk jak, geuculok ulée peurumoh geurot jeundela. "Ayah, bék tuwoe martabak." Ka tamah lom. Trok keudeh, geupeusan, "Bang, peugöt mi guréng saboh, martabak saboh." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Gula that kah?" "Hawa gob, peugöt yue." Lé geupeugöt gobnyan, lé geubungkôh, martabak lé geubungkôh. Di ureuëng meukat mi pun peugah, "Hai bang, keunoe lé. Keujeuet jula that nyak bloe mi. Ureuëng inong teungoh meunan-meunan ngidam hawa. Kon keupeue malam-malam. Han teupeue droeneuh, ureuëng inong teungoh mumé, tabloe makanan malam-malam, hanjeuet puwoe u rumoh. Meupeukan? Diseutôt jin." Kheun lé bang nyan, "Tée ka lheueh kabungkôh barô kapeugah. Dan bunoe kapeugah hana jadeh kubloe." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Nyang keu nyan carông lôn, meunyoe bunoe kupeugah hana gok mi kée." Geujok lé ureuëng martabak, impak martabak. "Droeneuh kiban na iseutôt jin martabak? Martabak na iseutôt lé jin nyoe. Ilôn hana iseutôt teupeu sabab neupuwoe sigoe ngon mi. Mi iseutôt jin, ata kée ka neupuwoe ju nan." Kheun lé ureuëng bloe, "Macam-macam ka ureuëng jinoe. Kée ka gahong kujok woe lé, nyang kupeue teumi." Kheun lé ureuëng meukat mi, "Na cara, teunang, teunang, na cara. Bèk-bèk deungoe gob keunoe jak." Ipeurunoe lé awak meukat mi. Iji, watée neuwoe u rumoh, nyang meunoe neumat mi. Hanjeuet meunoe. Meuteupot-teupot hanjeuet meunoe. Jak bacut-bacut. Nyang hinoe pintoe rumoh, ho, nyoe pintoe rumoh. Meunyoe neutamong langsong, langsong itamong jén-jén u dalam. Di ureuëng mubloe nyan ka geunonton, meukiban cara meunoe, meunoe. Nyang meunoe neumat, tamong bacut-bacut. Lagée nyan trok ukeue pintoe, neukali gaki meunoe, nyan meunan droe. Kheun lé ureuëng mubloe, "Keupeue takali meunan?" "Meukunci gaki Iblih." Ha, leupah itamong. Meunan, meunan. Ah, keumakai lôn meunoe mi kupeugah ju sabab na cara bak lôn teunang dong. Meukeujeuet lé kuwoe lé mat, ah, keu nyan. Ka peugah cara kawoe nyan, ka meusah-meusah sigoe-goe. Meunyoe teukeudi Iblih ka seutôt lôn bèk le-le sidroe atau dua mantong. Meunyoe saboh geurupoh hana kutu'oh kali enteuk. Buwoe jih keu nyan. Lagée nyan su honda ka geubaca lé peurumoh geuh. Ka trok buwoe, alhamdulillah ya Allah. Su honda ka maté. Hana geutamong-tamong geuh. Rupanya tinggai geupraktek nyan. Nyoe meunoe. Nyoe pat pintoe. Tamong bacut-bacut. Nyoe peue ka iseutôt peue hana. Nyan, troh keu pintoe geukali jih nyan. Kang! Geuh nyan hana respon teupeu that. Lôn neutanyong bak droeneuh, watée geupeugét meunoe, nyang meugunci aki gobnyan peue aki Iblih? Nyan kan hana pikeran, hana cerdas kan? I gobnyan watée geupeugét meunoe, Iblih ka inonton di sampéng kheun lé Iblih. "Eh, gawat that kah? Nyoe Iblih nyan punyoi," kheun lé nyoe. Iya kan? Iya tanyoe termakan, termakan. I peurumoh geuh i luwa geuh jijeungeuk. Gawat that goe ka teupèh sang peue teupèh ngon Iblih. Kujak bloe mi ka teupèh gobnyan nyoe. Arti jih kureueng cerdas dalam memahami nyan geutanyoe ureuëng syiek lôn. Peugah gob tauhid kapah-kapah. Meunyoe paih tauhid keupeue tamintu bak Iblih? Nyang saboh model teuk, musém bodrin, nyoe kan musém bodrin nyoe. Bodrin hanjeuet tabloe teungoh-teungoh malam peugah lé awak ureuëng-ureuëng kiré nyan. Ben bloe-bloe bodrin nyoe malam nyan keuban, iseutôt Iblih. Keu lé awak nyoe, hana peue meunyoe teungoh malam tabloe bodrin, bèk neubi buka. Ha, bèk neupuwoe aneuk tok. Sabab icilét lé Iblih tu. Maka jih troh rumoh Bodrin ka tabeue ladôm, nyan ka icilét lé Iblih. Padahai tabeue-tabeue droe Bodrin. Ha, jadi ureueng meukat seulamat sabé jih. Taneuk pulang hanjeuet, sabab peugah bunoe, watèe lôn pulang hana tabeue bunoe. Nyan icilét lé Iblih, ka meutamah lom bangai ureueng. Meukiban cara tabloe Bodrin, bloe muboh. Muboh ju bloe, bèk pluek-pluek. Pakon? Watèe neupuwoe, meunyoe imintu Iblih, teutôp jaroe induk. Bèk nyan, nyoe teuma nyoe. Tanyoe teubiet ngon tamong itu diajarkan. Enteuk neukalon dalam kitab Jauhar Mauhub. Inan neupeugah, jika anda mengamalkan surat Al-Ikhlas, watèe neuteubiet dari rumoh mi meutuah, neuteubiet dari rumoh, Bismillahirrahmanirrahim, bismillahi tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Nyan pintoe mantong teuha ureueng chik lôn. Balek keu ngieng bak pintoe. Neukheun surat Al-Ikhlas lhèe goe. Qul huwallahu ahad lhèe goe neukheun. Neutôp teuk pintoe. Beurangkat. Watèe neuwoe, peue cok uroe, peue seupôt, peue malam, lagèe nyan cit. Bismillah tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Bismillahirrahmanirrahim, tamong. Watèe neutôp pintoe, neumat pintoe neutôp, neubaca qul hu lom lhèe goe, neupeugah lé Rasulullah, "Tiadalah engkau merasakan kepapaan selamanya." Han papa teuh, han morat-marit udép neubaca nyan. Itu diajarkan dalam agama. Kon meudeh, jih si ka salah. Meunyoe dalam masa konflik, na neuajarkan, na ada riwayat, bacalah ayat kursi. Ho nyang taneuk jak, barangkaho tajak. Tapak gaki uneuen, neudong siat. Neubaca ayat kursi sigoe. Sigoe neubaca. Allah Subhanahu wa Taala geupeurintah keupada malaikat, maka kawal hamba lôn. Neutanyong lé malaikat, "Ho ya Allah?" "Ho lai jak. Dari beudôh inan di rumoh, ho saja lai jak, kawal." Kiri kanan geukawal lé malaikat. Ini amalan para alim ulama. Jak barangkaho. Sampai tawoe keumbali teuntang nyan lom, barô geupisah droe keu para malaikat. Nyang meunan ureueng chik nyang geuajarkan. Kon bunoe. Bunoe menyalahi ju ngon tauhid. Leubeh-leubeh geutanyoe bab-bab pupok miong. Pupok miong payah bagi sira nyoe. Geutanyoe 3 minggu sira na ngon tabloe. Lagèe nyan keunong miong kali. Meunoe mantong cara taseumiké jeuet mi. Meunoe cara seumiké. Ngat na keumajuan cara seumiké BU. Cara mantong jih. Neutanyong lé droeneuh, "Teungku, sebenarnya Allah itu kiban ilèe respek, responnya keu lôn kiban?" Mudah, mudah tajaweueb. Meunyoe neutanyong Allah kiban keu droeneuh, neujaweueb lôn tanyong kiban droeneuh keu Allah. Karena demikian kata Allah, "Aku terhadap hamba-Ku bagaimana sangka hamba-Ku kepada-Ku." Kiban tasangka Allah, nyang keu meunan. Na tapupok miong, ya, teuteukon enteuk meubalek moto idéh Seulawah. Kawai cok teukenan, geujok lé Allah, enteuk meulungkop idéh. Bèk neupeugah gara-gara miong. Karena semua itu adalah jalan. Itu Allah yang berikan, takdir daripada Allah. Kiban cok lagèe nyang geubi. Maka, bak malam nyoe ureueng chik lôn neupeugöt dan keu Allah. Han ilèe geupeumaté seorang hamba lé Allah sigohlom göt dan keupada Allah. Dan hati sangka, sangkakanlah ateueh keubaikan. Ureueng chik lôn, bèk maén-maén deungon bab tauhid. Bab tauhid, salah tamarit jeuet keu kafé. Kiban muphom? Uroe nyoe beredar ureueng chik lôn, orang yang bersumpah palsu. Ka jeuet cit hana jeuet keu kafé bersumpah palsu ureueng chik lôn. Neukalon lôn peugah. Saboh uroe tanyoe tajak u meuseujid. Tamè silop ngon göt bacut. Nyoe bab silop, enteuk bab laén enteuk neumita keudroe neu bab jih. Nyang hampir persamaan kasus jih ngon nyoe tapi. Watèe tateubiet, takalon silop hana lé ka icok igoe. Tatanyong-tanyong. Silop hana lé, soe cok lom? Jak bileue. Teungku, ilôn kutusoe soe cok silop droen. Soe? Teungku nyang bunoe geusok kupiah lipéh nyang na. Nyang kupiah lipéh, kupiah karet. Oh, nyang meuikot-ikot tamong ngon lôn. Nyoe, nyang keu nyoe. Mak, nyoe lôn kuuem dua mata. Na nomor HP? Na, cok. Lôn bel. Assalamualaikum, Ku. Waalaikumsalam. Teungku, peue na roh meusok silop lôn bunoe teuh woe? Hana, Teungku. Kan tapi geupeugah lé ureueng nyoe memang droeneuh sok, Teungku. Hana. Kan Teungku meunyoe na neupulang mantong silop lôn, Teungku. Hai Teungku, ka lheueh kupeugah hana lôn cok silop droeneuh. Meunyoe teukeudi na lôn cok, Teungku, kan lôn teubiet daripada Islam. Nauzubillah. Nyoe kalimat paling hati-hati. Nyan han sama, Teungku meutuwah, dengan kalimat-kalimat laén nyang menyangkut dengan akidah. Boh na neucok atau hana neucok. Ka jeuet cit na neucok, meunyoe teukeudi hana neucok, oh jeuet cit lôn hana kucok, Teungku, kumeusumpah. Bab sumpah nyan hana meukait ngon cok atawa hana cok, hana meukait. Neupeugah droeneuh, "Meunyoe na lôn cok, lôn teubiet dari Islam," bak neudong nyan droeneuh ka kon lé muslim. Apabila maté lé neukheun nyan, hana wajéb fardu kifayah. Kon-kon buet mayang, ureuëng kôb jai ureuëng peugah nyan meuduek. Na neukheun keu lôn, "Ilôn meunyoe teukeudi na kukheun kan, ilôn kon umat Muhammad." Teubiet dari Islam, naudzubillah. Hana peue mayang lam bab nyan, nyan bab akidah. Beda deungon teumaleuek. Ya, taklek bak teumaleuek ureuëng syiek lôn. Beda. Takheun bak peurumoh. Nyoe droeneuh, ya kan, bahasa kan le, kan? Ragam bahasa. Dia ada balaghah, ada ma'ani, ada kinayah, na syareh. Kôb jai bahasa lom Teungku meutuah. Bahasa taklek bak teumaleuek. Peurumoh geutanyoe cekcok ngon geutanyoe tiep uroe ureuëng syiek lôn. Cekcok, cekcok, cekcok. Keuleubuk ikheun lé peurumoh geutanyoe, "Han ék taduek ngon droeneuh. Kunak woe bak mak ku mantong." Geutanyoe ya teuh. Meunyoe seumpat iwoe, malée tanyoe. Takheun teuk, "Bék, bék, bék. Lôn woe. Lôn woe lôn." Takunci di pintoe tanyoe, pintoe keue takunci. Brak. Horok kawoe. Keudeh rot pintoe likot kawoe. Takheun nyoe, meunyoe ka teubiet rot pintoe nyan, rot taleuek lhée. Han jeuet teubiet lé. Eunteuk malam. Singoh beungoh ka tuwoe geuteubiet nyang kintang nyan, rot. Nyang keujeuet hanjeuet mayang lam bab nyan ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Nyan beujeuet, maksud lôn nyang peureulée peugah, beuet. Watée ka tabeuet Teungku tateumayang sikrek dua, sikrek dua tateumayang, tateumayang lom. Oh, kamoe phom goe. Makna jih mangat carông. Kinayah peureulée ureuëng syiek lôn, kinayah, bahasa kinayah peureulée. Contoh, sidroe teungku geulewat Teungku meutuah rot rumoh geutanyoe. Na teungku sidroe geulewat rot rumoh geutanyoe. Keubeutulan tanyoe na aneuëk dara kôb tari sidroe. Ai kalon lé teungku nyan, lagak dara barô nyan, lagak. Nyan dak meujeuet keu calon dara barô lôn lagak. Sabe-sabe geulewat keunan rot teungku nyan. Saboh uroe meugeupiyôh teuh. Geuba sandiwara lah beu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," geukheun takheun tanyoe kan, tanyoe mak daripada si dara barô bunoe. "Peue na Teungku?" "Grah lôn Umi. Jeuet neubi ié dua neuk." "Oh jeuet Teungku. Teungku tamong bék i luwa." Jak tanyoe tamong taduek di dalam ngon Muslihah. Itamong aneuëk gobnyan nyang lagak bunoe lam kamba. Ya Allah. Nyan paih keu dara barô, ya Allah. Karena ureuëng beuet geuteu'oh bahasa. Watée geujok ié lé mak inong bunoe, empat Teungku. Geujieb ié dua neuk. "Alhamdulillah, Umi, leupie ié rumoh nyoe, Umi, leupie, Umi. Adak meujeuet, Umi, kan? Adak meujeuet. Beulông teumé jieb sabe ié rumoh nyoe." Nyan bahasa kinayah. Maka jih beujeuet, beucarông. Meunyoe beugeuteumé jieb sabe ié rumoh nyan, arti jih gobnyan ngon geulakée woe keunan, hana ngon bahasa syareh, ngon kinayah. Jadi beumuphom, mam nyoe ureuëng inong hana muphom. Peue neupeugah Teungku bunoe? "Kon dak meujeuet Umi beumeuteumé jieb sabe ié rumoh nyoe." Na neuba jragen Teungku? Hana muphom, maka jih bandum-bandum nyan tanyoe beuna iéleumé ureuëng syiek meutuah ayah yang berbahagia. Yang pertama, carilah keridhaan Allah, perbaikilah tauhid, hubungan geutanyoe dengan Allah itu kita perbaiki. Untuk apa? Untuk mendapatkan kasih sayang Allah. Di balik ridhanya Allah tersimpan rahmat dan kasih sayang Allah. Yang kedua, carilah keridhaan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena di balik keridhaan Rasulullah tersimpan syafaat keu geutanyoe umat ureuëng syiek lôn. Carilah ridhanya Rasul. Di antaranya, tapeugét khanduri maulid lagée nyoe rupa, kita berselawat siang dan malam. Ureuëng syiek lôn, meunyoe meu'ah. Hinoe bak geutanyoe na ureuëng lheueh geumeukawen gohlom na aneuëk miet, na? Na? Simak. Geutanyoe lheueh tameukawen, apabila gohlom neubri keuturonan lé Allah, ho-ho nyang tajak ipulo igoe, beuneupeuteh nyan. Tajak bak ureuëng pesta, tajak bak nujoh, cit kana awak kheun awak teuböh nyan. Hana jeuet teupeu sagoe nyan, na? Alèh sang-sang ngon tapeulaku tanyoe jeuet keu aneuk miet. Kon. Nyang geupeuseubab sagai lé Allah. Meunyoe neupeugah droeneuh wab meurumpok suami dan istri meucarông-carông sut keurati mangat na aneuk miet. Man nyang hana aneuk miet, meunyoe ka teukeudi lé Allah, hanjeuet keu aneuk miet. Bupatah peuradah-peuradah jeuet, hanjeuet keu aneuk miet. Karena itu keuteuntuan nyan bak Allah. Mai keu wanyoe, mameuseuhana hinoe saboh, idéh saboh nunggu. Hai, bék ilée hinoe saboh, idéh saboh. Ipak ka lheueh geubuktikan keukuasaan Allah lewat Siti Maryam. Meusuami tan, meusaboh agam, bék ilée geuseuntuh, meuto tan. Tapi mampu Allah geupeumumé nyang aneuk beliau nyan jeuet keu Rasul Allah. Mampu, artinya ini semua tergantung daripada ketentuan Allah Subhanahu wa Taala. Hana peue teuyakin keu gob ngon aneuk miet segala macam. Nyang kon wab keureuja geutanyoe. Nyan Allah peuteuntée, ureuëng syiek meutuah nyang berbahagia. Bagi droeneuh nyang gohlom neubri keuturonan lé Allah, mari sama-sama ureuëng syiek lôn. Geutanyoe pernah melakukan dosa, nauzubillah. Masa geutanyoe mantong muda, kita pernah melakukan dosa. Meunyoe nyang inong mungkin ngon agam, meunyoe agam mungkin ngon inong. Apakah agam nyan dudoe jeuet keu lakoe droeneuh? Apakah droeneuh nyang inong nyoe lakoe jeuet keu peurumoh? Meunyoe nyang peurumoh kadang nyang neupeubuet desya nyan jeuet keu lakoe neuh singoh, ka jeuet. Lôn tanyong, ka jeuet nyan keu lakoe neuh. Jameun sigohlom neumeunikah na neumaksiet keu Allah. Ka lheueh neutaubat peue gohlom. Ini salah satu biang. Inilah sebab yang pertama kalau kita mau sadar. Karena meunoe logikanya demikian. Meunyoe teukeudi geutanyoe gohlom tataubat, kita tidak merasa diri berbuat dosa kan? Bisa saja, ini analisa ya. Neukheun lé Allah. Ya gob-gob. Tak nyoe lewat Idi Rayeuk, neupeugah lé supir lôn, "Gurée, seupôt that nyoe goe, geuh maté lampu." Rupanya tiang blah noe ka udeb apui nunggu, tiang listrik. Ubé raya apui kan. Ilôn yo lé bagian-bagian listrik-listrik nyan. Nanti tanyoe kam krek-krek nyan tinggal kota nyan tanyoe, peue ka ingat keunoe. Buka. Geutanyoe pernah melakukan dosa. Menurut analisa kita, bisa saja Allah dek geukalon geutanyoe, droe lheueh ipeubuet dosa, hana iteupeue droe berdosa. Kalaupun dia tahu dia itu berdosa, setidaknya dia cari ilmu bagaimana cara bertobat supaya kita sempurna menjadi seorang ayah. Demikian istri kita, sempurnalah dia dan siap untuk menjadi seorang ibu. Dan hana salah Allah geutitipkan keturunan. Supaya peue? Ék tajaga keturunan nyan apabila keunong dosa, tateupeue yue taubat, tateupeue yue seumbahyang, karena kita telah sempurna menjadi sosok ayah dan ibu. Nyoe droe teuh mantong meurah-rah. Dosa awai gohlom tataubat, uroe nyoe lom mantong tatamon dosa. Kiban cara geujak titip? Jadi menurut pandangan kita ya, ketentuan hakikatnya itu kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Bisa saja meunyoe droe keuh gohlom beréh, kiban cara lôn jok keuturonan. Maka enteuk akan hana beréh keuturonan lom. Karena aneuk miet geujok lé Allah itu bersih. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Nyan kesalahan nyan coba kita resapi. Cuman cara kiban Teungku, cara. Droeneuh hai para suami, neubeudôh teungoh malam. Neucoba renungkan, berapa banyak salat yang telah kalian tinggalkan masa muda. Mandum teuh sama. Lôn hana lôn peugah keu droeneuh ayah, abang lôn hana lôn peugah keu droeneuh. Sama geutanyoe teumasok lôn. Maka geutanyoe pernah meninggalkan salat. Coba tanya kepada diri geutanyoe. Ka lheueh tabayeue seumayang nyan? Ka lheueh takada? Cari ilmu kada seumayang. Karena hutang ngon manusia kita selesaikan, hutang ngon Allah juga kita selesaikan. Selesai nyan, bertaubatlah di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Taubat syarat cuma tiga. Yang pertama, kembali dari perbuatan durhaka. Yang kedua, menyesal hati teuh telah melakukan perbuatan durhaka. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak akan pernah mengulangi perbuatan durhaka sampai kapan pun. Tiga syarat taubat. Selesai. Ureueng syik lôn neumanoe ilée. Manoe hadah rayeuk. Lheueh neumanoe hadah rayeuk, neutueng ie seumayang, seumbayang sunat udhu dua rakaat, seumbayang sunat taubat dua rakaat. Óh lheueh nyan mulailah teungoh malam neusalat sunat tahajud. Lheueh neuseumbayang sunat tahajud, ajaklah istri geutanyoe dua-dua. Nyang hinan dalam neumeudoa, neumeungaku bak Allah, "Ya Allah, kami ini manusia biasa, ya Allah. Kami ini tidak luput dari dosa, ya Allah. Ampunkan dosa yang pernah kami kerjakan, ya Allah. Dosa kami besar, tapi lebih besar pengampunan-Mu, ya Allah. Lebih luwah rahmat dan gaséh sayang-Mu." Nyan neumeungaku. Neupeugah, "Ya Allah, kamoe menyesal. Kamoe berjanji hana akan kamoe ulang dosa-dosa yang pernah kami lakukan. Kami sadar, janganlah dosa-dosa kami menghambat Engkau memberikan keturunan kepada kami." Nyan neupeugah bak Allah. Terus-terusan kalian lakukan. Dan nyang peureulée that neuingat, watée neuéh, watée neuéh. Meuáh mi, meuáh, bék enteuk tantang kureueng sopan. Droeneuh para suami, neugeusuk pruet peurumoh, neumeuseulaweuet keu Rasulullah sebanyak mungkin sampai tertidur. Ulangi meupadum-padum malam. Salat sunat wudu, salat sunat taubat. Óh lheueh nyan salat tahajud, óh lheueh nyan berdoa kepada Allah. Watée neuéh, neugeusuk pruet peurumoh, neumeuseulaweuet. Le goe teumpat lôn peugah ceurita nyoe, kisah nyoe ureuëng syiek lôn, dan na jamaah atau masyarakat nyang geu-WA lôn nunggu. Alhamdulillah gurée, ka lheueh keu lôn buktikan. Sigoe minggu sagai gurée, tiep malam lôn beudôh lôn taubat bak Allah dari segala dosa, insya Allah ureuëng inong lôn ka meungandong. Uroe nyoe ka lhée aneuëk miet neubi lé Allah. Insya Allah beureukat keumuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya, gemar-gemarlah berselawat. Pat saja tapeuduek, droeneuh abang-abang lôn, lheueh neumeukeuluwarga neukalon keuhidupan kon meuningkat. Hawa neukeu moto gét hana trok, hawa neubloe Honda gét hana trok, meukaleueng ngon desya. Seubeunarnya, beuh, seubeunarnya nyoe, hana payah meupeugah pih, "Ya Allah, neupeumudah raseuki lôn, ya Allah." Hana peureulée seubeuna droe, seubeuna droe. Cuma karena kita seorang hamba, Allah geuneuk kalon. Dét na peureulée geutanyoe keu Allah, maka banyaklah memohon doa kepada Allah. Nyang seubeuna droe, tiep neumeudoa neupeugah bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn, ya Allah, neupeuamphon desya lôn donya akhirat." Sabe-sabe nyan doa. Karena menghambatnya rezeki, kurangnya berkat umur, óh lheueh nyan hana gét jalan kehidupan, semua itu terhalang dengan dinding dosa yang pernah kita lakukan. Tanyoe mandum makhluk berdosa ureuëng syiek lôn. Maka dalam, apa kheun, Jauhar Mauhub Ummi, neutueng ie seumbahyang, geutanyoe dalam keuadaan beuwudu, taduek deungon muslihah, takheun sikrek zikir, beuroh makna makhraj, makhraj ilée, mat panjang pendeknya beuroh. Neukheun tiga mi deungon ketulusan, kesungguhan, kesungguhan. La, nyan beumeusambong laju makna lam até, tiada ilaha, Tuhan, illa, kecuali Allah. Nyan takheun ngon lidah, kita maknakan langsung dengan hati. Ikrarkan dengan lidah, tatasdek akan makna dalam hati. La ilaha illallah. Tiga takheun roh makhraj. Seb mat panjang pendek. Paih tiga ngon makna lam hati. Tiga, Allah geupeugugur dosa bak tuboh geutanyoe, peuet ribée dosa, teumasok dosa rayeuk deungon dua. Pat neuneuk teumé zikir nyang leubeh mak nyan, hana barang deungon dua. Sabab teumasok ngon dosa rayeuk nyoe. Meunyoe ngon dosa ubeuet le that jalan, istighfar pih jeuet kan? Tapi nyoe langsong. Dalam Ihya Ulumuddin juga na dinyatakan, sigoe takheun peuet ribée dosa gugur lam tuboh. Coba bayangkan, kalau satu hari kita melakukan dosa 10, óh lheueh meuaneuk 10 nyan, keu 10 uroe, uroe nyoe padum thon ka tamudeb, padum juta ribée neuk ka dosa yang bersarang dalam tuboh geutanyoe, sehingga menghambatlah datangnya akan rahmat daripada Allah dan hana pun harap meurumpok syafaat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah arahan ureuëng syiek lôn untuk memperoleh akan syafaatnya Rasulullah. Kaim-kaim tameuseulaweuet kepada Rasulullah, tapi metodenya ialah bertaubat ilée bak jalan Allah. Semuanya akan dilunaskan oleh Allah. Tanyoe hana ngon tabloe breueh singoh. Hana peureulée tapeugah, "Ya Allah, lôn hana breueh." Dumpeue geuteupeue lé Allah. Cuma saja Allah geukalon, ika dosa hana teuingat keu mubeuk pih ka lakée amphon. Nyan nyang meukaleueng. Mandum geutanyoe sama. Dosa, dosa lakée amphon. Insya Allah semua persoalan dalam kehidupan akan dituntaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mi meutuah, ayah yang berbahagia. Yang ketiga, carilah reda gurée. Nyan nyang peureulée nyoe. Rida gurée itu tersimpan keberkahan akan ilmu. Bék inoe tabeuet. Ideh di taduek takheun keu gurée teuh. Ha? Nyoe bahaya. han memperoleh keberkahan ilmu. Geukheun berkah ilmu, geutanyoe digiring, ya, oleh ilmu itu untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Nyang meunan diba geutanyoe. Lagée contoh, ureuëng nyang hana geubi keulebihan beureukat iéleumé, atau ureuëng nyang hana geubi lé Allah akan manfaat iéleumé. Ya, karena kan neupeugah dalam hadis lé Allah Subhanahu Wa Taala, "Inna asyaddan nasi adzaban yaumal qiyamah alimun lam yanfa'hu Allahu bi ilmihi." Adalah singoh paleng kreueh azeub di yaumil qiyamah. Bagi siapa? Alimun, ureuëng alim, lam yanfa'hu Allahu bi ilmihi, yang oleh ureuëng alim tersebut tidak diberikan manfaat alim atau manfaat ilmu kepada mereka. Contoh, uroe nyoe teuh tatueng beuet, tapeugah péng sabu hareuem. Bak taseumeubeuet tapeugah péng sabu hareuem. Itanyoe lheueh nyan tapeugét bilék itanyoe ngon péng tramadol jih nyan. Tapeugah keu gob han tabi pajoh péng sabu, tanyoe droe teuh tateurimong aju-aju teungku meutuah. Hana peureulée tilék, hana peureulée tilék. Ha? Soe saja nyang jok pulom uroe nyoe bak media TikTok nyan, banyak sekali mafia yang menyumbangkan dana uroe nyoe. Cok ju hana upeue. Pura-pura dak hana tateupeue. Neukalon sigoe dalam kitab Ihya Ulumuddin ureuëng syik lôn. Peue atra neupeugah, "Yu'ta bil ilmi" atau "Yu'ta bir rajulain." Dua boh kalimat. Karena yang tertera matan dalam Ihya ngon tertera matan dalam hadis, bedanya antara rajulain dan ilmi. Bir rajulain atau bil ilmi atau alima. Didatangkan seorang alim oleh Allah Subhanahu Wa Taala, neucampakkan dalam neraka. Nyang meunan neupeugah dalam hadis, neucampakkan dalam neraka. Trok dalam neraka, teupriek pruet. Nyoe bagi geutanyoe ureuëng nyang alim, ureuëng na iéleumé. Hati-hati, kon mudah-mudah. Maka nyang tadi kan kita hana tajelek-jelekkan gurée teuh, meunyoe peureulée beureukat iéleumé keu gurée, keu geutanyoe nyang seumeubeuet. Tapeugah meunoe, tapeubuet meudeh, singoh geudatangkan lé Allah di yaumil qiyamah di depan neraka, neucampakkan di dalam neraka, neupriek pruet nyoe, iteubiet asoe pruet teungku, maka mengelilingi, mengelilingi lagée himar atau gilingan teupueng lam kitab peugah. Meuputa-puta ureuëng syik lôn lam neraka. Membuat apa? Membuat kebingungan mereka-mereka ahlu-ahlu neraka ureuëng syik lôn. Nyan ureuëng-ureuëng lam neraka, mafia sabu hinan, mafia tramadol sinan, ureuëng-ureuëng jieb arak, ureuëng bina ahli maksiet, mandum geutumpôk lé Allah. Awak nyoe ikalon teuk, gawat that azeub goe. Tapike tanyoe paleng paléh ureuëng kan, paleng brat azeub, pat leubeh brat lom goe. Maka berkumpullah mereka para ahli-ahli dalam neraka, yak nonton, yak kalon. Eh, teungku goe. Ikheun nyoe, bèk geugeung-geung keu teungku. Hai ka eu na keupiah. Meu'ah. Tanyoe tapeugah agama lam donya taseuôn keupiah meunoe. Meunyoe beutôi jalur, teutap mahkota syeuruga akan geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Hana beutôi, teutap ngon apui nuraka peci nyoe geurok laén lé Allah teungoh rusok. Maka dalam geuazeub hi teungku si tanyoe. Keu lé awak nyoe teungku, na keupiah si. Awak nyoe ka jingeuk-jingeuk lam nuraka nyoe. Tajak beutôi, ya. Mampeuen mantong urusan bugoe, tanyoe punggong droe teumpat pih teungoh geuteut. Kan tanyoe geuteut tapi hana that brat, jih goe nyang brat that sampai geukurik atau pruet jih. Tanyoe nyak. Dalam nuraka na ureuëng sibok sit lagée donya. Droe geuh hana paih, gob jak peupaih nyan. Lheueh geupeupah gob, watée woe teunak lé peurumoh nyan. Soe peupah nyan? Jak deh nyan. Beuina ahli neuraka jak meunung teuh nyang teuk. Hai teungku keu droeneuh. Nyoe, nyoe, keu teungku lam donya, keu teungku. Mangko peugah deueb droeneuh. Kon göt droeneuh neuseumeubeuet neupeugah han neubi pajoh péng tabu, neukheun keu awak kée awak meukat-meukat tabu, kon droeneuh nyang kheun-kheun. Kon ka beutôi kée kukheun teuh jih untuk menutupi keaslian. Tapi kée kujai kupajoh péng tabu. Kupeugah bak gob han kubi peubuet keumungkaran. Tapi sementara saya sendiri larot dalam keumungkaran. Nyoe keuh wab beungéh that Allah nyang meunoe geuadeueb lôn lé Allah. Neubuka kitab Ihya ureuëng syik lôn, teuk meunyoe memang hana neupeuteh, teuk bék tawoe ilée tabuka kitab takalon sama-sama. Daleh pih kitab na lam moto pat. Nyang meunan ureuëng syik lôn. Jadi kon cuma taanggat-anggat droe teuh tanyoe ureuëng meungembangkan ilmu, jeuet teu'aun aju broh-broh butong hai lhab. Nyang ka lheueh tapeugah keu gob, peubuet-peubuet keudroe ilée. Neukalon Imam Hasan Al-Basri, tidakkah bisa menjadi contoh bagi kita? Imam Hasan Al-Basri ureuëng syik lôn. Watée neuneuk ék mimbar Jumat, ijak sidroe budak, Imintu bak tungkat Imam Hasan, "Wahai Syekh, neupeugah siat lam khutubah droeneuh kepada mereka yang memelihara budak, jika mereka memerdekakan budak, maka Allah akan geubri pahala yang luar biasa." Neupeugah siat tema nyan. Sabab majikan lôn, tuan lôn na ijak bak Jumat. Enteuk meunyoe ideungoe, amphon laén lôn bebas uroe nyoe. Neupeugah siat Syekh beuh. Insya Allah, neuék khutubah Jumat Syekh. Neupeugah bab-bab laén gobnyan. Lam até budak, "Ya Allah, kon nyang tayue geupeugah." Keujeuet teuma han geupeugah, selesai salat Jumat. Terjadi lom Jumat kedua. Ijak lom budak sot lom. "Syekh, neupeugah sigoe kelebihan memerdekakan budak. Supaya lôn geupeubebas, Syekh." Neupeugah. Insya Allah, neuék lom Imam Hasan Al-Basri. Hana cit neupeugah Teungku. Keu lhée goe Jumat Teungku. Neukheun lé budak. Neukheun lé budak nyan, "Syekh, uroe nyoe biet-biet neupeugah Syekh beuh. Neupeugah Syekh kelebihan peumerdeka budak." Neupeugah lé Imam Hasan Al-Basri bahwa geutanyoe apabila memerdekakan budak, singoh geupeugah singgasana oleh Allah Subhanahu wa Taala, rayeuk that pahala droeneuh dinoe di dalam syurga. Ban geutreun Imam Hasan Al-Basri, iklik budak nyan. Ipeugah, "Syekh, pakon jeuet dua goe Jumat u likot hana neupeugah laju, keupeue bak lhée goe Jumat? Ipat Jumat nyang peurtama hana neupeugah, watée woe keunong paleuet lom sidroe ku. Jumat keudua hana neupeugah, dua goe keunong paleuet teuk. Adak meuneupeugah ideh kon hana keunong paleuet lé, lôn ka meurdehka, nyoe uroe nyoe lôn barô meurdehka. Pakon Syekh meunan?" Neujaweueb lé Imam Hasan Al-Basri, "Lôn han lôn jeuet peugah sesuatu yang sesuatu tersebut gohlom saya kerjakan. Gohlom lôn peubuet han jeuet peugah ureuëng syiek lôn." Nyang meunan meudak meujeuet. Karena tanyoe singoh akan geutegur lé Allah. Neukalon ureuëng syiek dalam Al-Quran na neupeugah lé Allah, "Ata'murunan nasa bil birri wa tansauna anfusakum." Artinya apa? Hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, hai gata, pakon galak that gata nyoe untuk taajak orang lain pada kebaikan, sementara untuk diri kalian sendiri kalian lupakan kebaikan tersebut. "Wa antum tatlunal kitab." Bukankah kalian orang-orang yang mempelajari Alkitab, ureuëng nyang muphom kitab? Arti jih, uroe nyoe ureuëng syiek lôn, malem itu terbagi dua, neukalon dalam kitab. Ada malem lisan, carông peugah Teungku. Maka lôn keuneuk peugah bak droeneuh hai para masyarakat. Watée neukalon ureuëng carông geupeugah masalah tasawuf, nyan ureuëng nyan gohlom tasawuf. Ureuëng teungoh geupeugah bab tasawuf, gobnyan carông geupeugah. Itanyoe peureulée bak trok bak tingkat peungamalan. Maka neupeugah lé Rasulullah, hana geukheun malem sidroe ureuëng meunyoe gohlom trok bak tingkat mengamalkan akan ilmunya. Meunyoe sekedar tateupeue barang gata teupeue. Iblih leubeh lom iteupeue. Leubeh iteupeue Iblih. Tapi lam iteupeue nyan na ipeubuet tipu mantong. Hanjeuet sombong, hanjeuet congkak, hanjeuet angkuh. Nyan dilanggar, hana manfaat iteupeue, hana manfaat ilmu. Nyoe keumeunoe keu geutanyoe ureuëng syiek lôn. Mudah-mudahan ileumé nyang ka neubri lé Allah Subhanahu wa Taala nyoe beujeuet keu darah gapah singoh. Maka ileumé ureuëng syiek lôn neupeugah, sesuatu nyang ka tateupeue nyan, ilmu akan menyeru kepada kita. Ihôi tanyoe lé ileumé, "Hai droeneuh nyang po ileumé, Allah ka geujok lôn keu droeneuh geuyue amal, amalkanlah." Maka hanalah keubeurhasilan geutanyoe ureuëng syiek lôn melainkan orang yang berilmu. Hanalah lom geukira ureuëng beurhasil orang yang berilmu kecuali mereka yang mengamalkan akan ilmunya. Hana lom hayeue droeneuh, hana lom na keubeurhasilan orang yang mengamalkan ilmunya kecuali mereka yang ikhlas dalam mengamalkan. Ureuëng syiek lôn banmandum, carilah keselamatan kehidupan dunia. Maka